talitali lenei o le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei foi aso. E tatalaina ai foi le tautua a lenei lava foi Ekalesia mo aso o lenei vaiaso atoa o le a faasavalia nei. A o feagai ai la lo outou paia ma lo outou mamalu i faiva ma tiute o lenei aso, ia, e ao lava foi ona o tatou tuuina atu o tatou faamoemoega i le Atua, se i o tatou tapa ai tulia i tata i Lona agalelei ma Lona alofa, ina ia auina mai pea Lona Agaga Paia e fesoasoani i lo tatou vaivai. Tatou o atu ai i luma o le Atua e ala i se tatou tapuaiga puupuu, ia ona tatou agai ai lea i polokalame foi e pei ona tautuaina ai lo outou paia i le siufofoga o le taeao fou mo lenei aso. Tatou tapuai atu i le Atua i sona viiga. O le manatu e ao ona o tatou mafaufau atili pea i ai i le faasavaliga o feau o lenei vaiaso. Se o tatou mafaufau lava i ni galuega tatou te fai, ae tainane foi e le gata o feau a le tagata lava ia e feagai ai i ona taimi paganoa, ia tainane foi o ana polokalame faataatia i lea aso ma lea aso ma lea aso. Ae o ni galuega foi e fai toatele, o ni feau ma ni tiute e tauamo faatasi e se faalapotopotoga, ni a latou polokalame faataotooto ina ia mautū ai ma lelei, mausali ma malosi ai pea le faalapotopotoga. Faamata o le a sa tatou tala, a o a foi ni o tatou manatu e faaleoina ma lalafo i ai ni manatu ma ni upu, pe a faapea e uma ona o tatou galueaiina se faamoemoe, o le a sa tatou tala e fai i ai? o le tilotilo, o le vaai, o le taga'i, e atagia mai ai se manatu faapea, A, faafetai o lena ua iu manuia, ua lelei. A i ai lava vaega e e sala ese ai le faatinoina o feau i lea aso ma lea aso ma lea aso. E le tutusa ai le faatinoina o feau o lenei aso ma feau o le aso ananafi, le aso ua mavae. Ae faapena foi ona o tatou moomoo ina ia sili atu ni mea o le a tatou faatinoina i le aso a taeao nai lo le aso. E i ai lava la le uiga masani o i tatou o tagata e alualu lava se galuega a o se feau e faatino, ona faapea lea, ia taoto ane ia i ina se i toe foi mai i ai i se taimi paganoa i se isi taimi i le lumanai atu, e fai ina ia maea ma ia lelei. O lona uiga, e le atoa iā i tatou ona o tatou galueʻina ni tiute ma faatino ni a tatou tofi, ma o tatou faapea ane i le iuga o feau ma galuega uma lava, ua matuā lelei. O lona eseesega lena o lo tatou faatinoina o a tatou galuega ma a tatou feau, ma le faatinoina e lo tatou Atua paia, lo tatou Atua mamana, lo tatou Atua malosi, le Atua lea na faia i tatou uma lava. O le eseesega lena o i tatou ma lo tatou Atua. Leaga foi e le o i tatou o ni Atua, o tatou o tagata na fai e le Atua. Ae a tatou toe mafaufau la i le faatinoina e le Atua o ana galuega, ona o tatou toe foi lava lea i le Kenese. Tatou te toe faitau auiliili ai i ina, pe na faapei ona faatino e le Atua ana galuega. O le uluai mataupu lava o le tatou kanona ma le tusi ma le uluai tusi o lo o i ai i totonu o le tatou kanona, tatou te maua ai la ia tulaga na faatino ai e le Atua ana galuega, o ana feau, o Lona finagalo ina ia faataunuuina. O i ina la tatou te maua ai, ina ua finagalo le Atua ina ia tuufaatatia mea ma faalamolemole, faamatagofie, ma ia tuumatamaga mea uma sa soona nunumi i le amataga. Ae afua mai ai i ina lana galuega foafoa e pei ona o tatou i ai nei. O i ina la tatou te maua ai. Uluai aso, seia tau lava i le aso mulimuli o le aso lona ono o ana galuega na fai. O i ina la tatou te maua ai. Le upu lena, ua lelei. Ua tele ai na o tatou faalogoina i le aufaigaluega paia a le Atua, laugaina vaega taitasi o le fuaiupu muamua seia tau lava i le fuaiupu e 31 e faamaea ai le uluai mataupu o le tusi muamua a Kenese. Tele ai na o tatou faalogo o aumai e le tofa manino, e le tofa loloto, e le tofa tatala, e le tofa folafola a le aufaigaluega totofi a le Atua. Ia vaega taitasi o iota eseese o mata o fuaiupu o lo o i ai le mataupu lenei. E seasea ona o tatou faalogoina ua i ai ni manatu ua lalafo i le fetalaiga a le Atua, ma se vaega na oo i ai lana silasila ina ua uma ona faia o lea mea ma lea mea ma lea mea seia oo lava i lana galuega mulimuli, o le faia lea o i tatou o tagata. Maea le galuega i le aso muamua, maua i i le Kenese, ua silasila atu le Atua, ua lelei. Faapena i le aso lona lua, e faaiu ai, ua silasila atu le Atua, ua lelei. Aso lona tolu, aso lona fa seia tau lava i le aso lona lima, o lo o aumaia ai lava le upu lena, ua lelei. A o le aso mulimuli la o le aso lona ono, o i ina la e i ai le upu lena ua faaopoopo i ai. ina ua maea ona fau le tagata, a ia fetalai ane ai, Omaia inā tatou faia le tagata i lo tatou faatusa. Alu lava, alu lava polokalame uma lava i le faatinoina o le finagalo o le Atua. Maea ona faia le tagata, e ala lea i le tane ma le fafine i vaega eseese e lua na faatinoina ai. Ona maea loa lea. Fai mai le Tusi a Kenese ma le molimau i ai a le Tusitala, Ua silasila atu le Atua, ua matuaʻi lelei. Maua ai i ina le upu o le matuaʻi. O lona uiga, ua atoa i i le leleiga atoatoa sa i le finagalo paia o lo tatou Atua. Tatou te maua ai foi la i i le maoaʻe o le finagalo o le Atua na faia ai mea uma na, na finagalo i ai. E le gata ina fai ua lelei, ae toe ave i ai ma lana faamanuia. E le gata o le faamanuia, a ua tofitofi i vaega taitasi seia oo lava ina tofi ia mea uma lava e pule ai le tagata na ia faia. Ma ua silasila atu, ua matuaʻi lelei. Le upu la lena e fia faamamafaina aua la le soifua ma le ola o i tatou i lenei vaiaso ua tatou savalia. Tatou te toe tepa i o tatou uiga e masani ai. E le uma ona fai ia matuaʻi lelei se vaega po o se galuega tatou te faatino. Ae a uma foi, e pei e augata le tagata e toe alu e toe tilotilo i ai ma se i aumaia pea atili i fafo ona lagona i le faatinoina o lana feau po o le galuega sa fai. A o tatou i ai la i o tatou tiute i lenei, lenei aso, ae tainane foi o lenei vaiaso, ou te valaauina ai i tatou uma lava, ina ia o tatou aoaoina le finagalo lea o le Atua, ina ia o tatou faamaoni e faatino o tatou faiva ma o tatou tiute ua ia valaau mai ai i tatou, tatou te galueina. Ma ia o tatou manatu ifo, o ni mea lava ua lelei ona faatino. Aua tatou te mamafi i le ua lelei foi lea, na ona faatino lava ma taoto ai loa. Pe faia foi lea na ona faataunuu, ua le o i ai se lelei atoatoa. Toe silasila lava i le galueaiina e le Atua o mea uma na finagalo i ai. O lona lava foi la lena finagalo mo i tatou, ina ia o tatou faia mea uma ia lelei. Ia iu ia lelei. E le gata ina ia lelei i la tatou vaai, o tatou olioli ma fiafia ai, a ia i ai sina manuia tatou te tō mo mea ua tatou fai. Ma o tatou faapea ane, e tatau ona pulea e nisi mea ua o tatou fai. Ia o tatou faia ni mea ia lelei ina ia aogā mo nisi, e pei ona fai ai i tatou e le Atua. Ua uma ona ia faia tuumatamaga mea uma, o mea ola e tataa i le laueleele, o i'a e tataa i le sami, ona tuu mai lea i le tagata e na te vaaia ma ia puleaina. E pule faapei? Saoloto le pule a le tagata e pei ona faia ai i tatou e le Atua pe a o tatou faitau lava i le uluai mataupu lenei o le kanona. O lena le lui ma le faamanatu o tatou tiute ua o tatou galueaiina i lenei vaitau. Fai lava ina ia o tatou ave ai se le viiga lelei ma le matagofie o lo tatou Atua. Ina ne i tuumamaina i o tatou manatu o galuega ua o tatou masani ai, ona o tatou le manatu mamafa lea i ai, ona o tatou faatumutumulima lea ona fai, ona o tatou galulue ai lea ina ia faatosina ai le vaai a e pule iā i tatou, o taitai o tatou Matagaluega, a ia o tatou faia ma lo tatou mautinoa, ia lelei e le gata o lau vaai, o le silasila mai a nisi, ae aua lava ne i galo i le silafaga ati a le Atua, ina ia lelei ma ia atoatoa ma lafo i ai so tatou manatu, ia viia ai pea o Ia e faavavau. Tau ai ina ia manuia tiute ma faiva ma feau o lenei aso o lo outou galueaiina, ae tainane foi o le feagai ai ma faiva o lenei vaiaso. Fai lava ina ia lelei, ina ia o tatou viia ai le Atua. Ona o tatou faapeaina ane lea, Faauta le Atua e, ua matuai lelei mo se viiga o lau afio. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. A mautū le Atua e ona o matou faaoni i o matou loto, ina ia o matou faatino mea uma lava e pei ona e finagalo ai. Ona maua lea iā i matou o le mafanafana, auā faauta o lo o e silasila manino mai ma sa matou tali atu i lau afio, le Atua e, ua lelei lea mo oe, ma ia viia ai lava oe. O lo matou loto faafetai lea, auā ua e toe faamanatu iā i matou au Afioga Paia, e pei ona e faia ai mea uma lava, ma ua e silasila ane, ua lelei. O se saafiga foi lenā i o matou manatu, ina ia avea i matou ma tagata matou te faamaoni i o matou tiute, ina ia o matou tautatala foi i lea upu na e fetalai ai, ua lelei. Aua ne i o matou faaaogaina lea upu o se upu ua masani ai i matou. A faapea foi ona o matou fai, a ia o matou faaopoopo i ai ma nisi lelei e te fia silasila mai i ai le Atua. La matou faafetai i lau Afio ona ua e faamanatu mai i o matou taimi ma o matou aso. Le alofa tulituliloa o oe le Tama e, na e le vaoia ai Keriso. O le galuega ua lelei atoatoa ona e tapena mo i matou, ina ia maua so matou magaloga, ma ia o matou toe foi atu i lau Afio, i le nofoaga ua matuai lelei ona e tapena mo i matou. Ae le atoatoa ona o matou pale, pe afai e le lelei foi ona o matou tapena o matou loto, matou te faatuatua ai i lau Afio, ina ia o matou saofagā i lea Malo lelei ua e tapena ma e saunia mo i matou. Faafetai le Atua ona o lau musumusuga iā i matou e ala i lou Agaga Paia. Vaivai lava i matou uma. E peitai ane matou te malolosi pe a o matou faalogoina le agaga o lau afio i totonu iā i matou. A o lo matou faafetai le Alii e ona o lo matou faamoemoe, o le mautinoa, o lo matou filemu mai ia te oe, na ala mai ia Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Faamolemole le Atua, seia e tapena i ai o matou lagona ma manatu, ina ia o matou mulimuli pea e faatino mea e te finagalo i ai, ina ia moni ona o matou tautatala ua lelei atoatoa mo lau afio ma sou viiga. Faamanuia mai ia i matou uma lava le Alii e i lenei aso, i mea uma ua matou fai, ma mea o le a agai matou te fai, ina ia viia lau afio. Sesē ma mea ua agasala ma aleu ai i matou i luma o lau afio le Tamai, alofa ma ia e faamagalo mai. Ona o Iesu Keriso le Alii ma lo matou Faaola, ua ala atu ai la matou tatalo, ma ia viia ai oe le Tama e nei e oo i le faavavau. Amene. Luma. Savali atu nei le taimi ua 29 minute tea ai nei le itula e 2 i le tau amataga lenei o le tautua a le siufofoga o le taeao fou, ia i lenei foi aso o le aso Gafua lea ua oo i ai le savaliga foi a lenei itulagi. Ia ae matou te faapai atu ai i le agaga faaaloalo, faafeiloai atu i le paia o le atunuu ua mafuta mai. E le gata i lea, o e ua o matou manino i la matou vaai i le faatasi mai i luga o le Facebook Live, ia, ma i latou foi o lo o maimoaina se tautua foi a lenei fale ualesi i luga o le YouTube, ae tainane foi o le app e pei ona manino atu ai le faaaogaina o le tautua a lenei fale ualesi i le aai o Long Beach i totonu o LA, California nei. Faafeiloai atu ai la i le agaga faaaloalo itu tetele o lo tatou atunuu, itu gatolu o le paia ma mamalu o lo tatou atunuu, ia, i ia, paia faale-atunuu, ia paia faale-ekalesia, tainane foi o paia faale-Malo, ia, o le a le toe autalatalaina e se leo a o se upu a le siufofoga o le taeao fou. A sa lava ma faigata ae tainane foi o paia ma mamalu o lo tatou atunuu, ia, mai le amataga e oo lava i le gataaga, ia, e le toe paopaaoina faatupe o taulafoga e sa matou gagana. Ua i ai le manatu o le matafaioi lena ma le fatuaiga tausi lena a le faleupolu totofi o lo tatou atunuu, ia latou te puipuia mamalu ia ma paia ia. E le gata foi i lea, ia, o Ekalesia eseese o lo o faafalelemalu ma faafaletuluia ai feoi o le talalelei, ia, i le aufaigaluega totofi a le Atua ma o latou faletua. Ia le gata i lea, ia, o faauluuluga foi o nisi Ekalesia, le Afioga i le Arkiepikopo, ae tainane foi o Afioga i Patele, ia, ma le laualuga o le maualuga o lena Ekalesia, ma le lautelega foi o le paia ma le mamalu o le Aiga Sa Levi o lo o latou nonoina, nonoina ni manu aua le soifua faaleagaga o lo tatou atunuu. Faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo, talofa lava, malo le soifua manuia. E faapena foi i paia faale-Malo, ia, i taitai o lo tatou atunuu, le afio o lau Afioga i le Ao Mamalu o lo tatou atunuu ma lou Masiofo, ia le gata i lea o le nofo a fono o le Sui Tofia ma o latou faletua, ia, o paia i le Palemene i le afio o lau Afioga i le Palemia ma le faletua, o Minisita o le Kapeneta, ae tainane foi o lupe na faia mai le fuifui itumalo taitasi o lo tatou atunuu i afioga ma tamaitai, i alii ma tamaitai faipule, ia matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo, faauluuluga o Matagaluega ae tainane foi o kamupani eseese i lo tatou atunuu, ia talofa, talofa, talofa lava. Ia le faagaloina foi ona o matou faafeiloai atu ia i matua tausi o lo tatou atunuu, tinā ma tamā matutua o lo o po le fala ma ula le mulila, nofo tatalo taputapuai, ia patipati taoto fepo i totonu o maota ma laoa e tapuaia faiva o lo o feagai ia ma auā tasi o lo tatou atunuu. Matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo, talofa lava. Ua mamae a le siufofoga o le taeao fou ma paaga ua mafuta mai, ia, e faafeiloai atu i le agaga faaaloalo, talofa, talofa, talofa lava. Maualuga le vivii i le Atua ma le loto faafetai, ia, ona o lo outou lagolago mai pea i lea aso ma lea aso, ia, e feagai ai ma le tautua a lenei fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou. Ae o le amataga lava ma le pese e tatala ai ia le tatou mafutaga i lenei polokalame faaleaganuu taua o le Saafi o le Faioa, momoli atu ai le agaga faafetai, ia a o ni alofaaga ia ma faamanuiaga foi ia te outou o uo, ia ma paaga taalolo ia outou sa ma faigata, ia ae tatou ave ia le gagana faigofie, ia e mama ai lo tatou feiloaiga. Ia o le pese la lenei o le a taina atu, aualofa atu ai le tiute foi o lo o feagai ma le nofoa o faasalalauga i lenei aso, ia mo outou uma lava ua mafuta mai. Usi mai le faafofoga. Talofa Samoa lou atunuu pele le agaga Ae se i ou pesepese atu ma faamatala Lou matagofie le mafai e upu na faamatala Ua numera tasi foi oe i le Pasefika Lau Samoa e, lau Samoa e, Faamuamua le Atua o ia o lou faavae. A oo mai ni puapuaga, faamalosi tumau pea. Ou te alofa ia te oe lau Samoa. Le mafai ona galo lou nuu sa o fanau ai. O lau fanua lanu lau ava o te tiu ai. E ui ina o malaga i fafo i atunuu ese, e le mafai ona galo oe Samoa lau pele. Lau Samoa e, lau Samoa e, faamuamua le Atua o ia o lou faavae. A oo mai ni puapuaga, faamalosi tumau pea. Ou te alofa ia te oe lau Samoa. Lau Samoa e, lau Samoa e, faamuamua le Atua o ia o lou faavae. A oo mai ni puapuaga, faamalosi tumau pea. Ou te alofa ia te oe lau Samoa. A oo mai ni puapuaga, faamalosi tumau pea. Ou te alofa ia te oe lau Samoa. Lau Samoa. O lea ua toe 22 minute ona ta lea o le itula e 3. Ia, ae ao lava foi ona manino lelei atu sa matou faafeiloai. E faafeiloai atu ai la le agaga faaaloalo i le faatasi mai. Up until recently, people were meeting people everywhere without apps. There is still hope for those. Sefulu taisia e faafeiloai foi i le faatasi mai o le susuga ia Pio and Sandra Ki faapea foi ia Mataafafono Brown. Talofa lava, o lea foi la ua feiloai mai ia ma faamanuia mai le aso tusi. Ia faafetai tele lava, agalelei le Atua i fuafuaga o lo o feagai ma oe. E faapea foi ona faatalofa atu ia Niko Kalolo, Seiuli Niko, e faapea foi le fetalaiga ia Apulu Seaso Sauvao, talofa talofa lava. Malo le soifua manuia. Ito Fuen, faafetai le faatasi mai, faafeiloai atu i le agaga faaaloalo. E faapea foi ona faatalofa atu ia Hana Ann Toalepaialii. Faapea foi ona le faatasi mai o Fili Fatu, talofa lava, malo le soifua manuia. Malo, faafetai tele lava i le faatasi mai i lau susuga Tau le Aupepe, malo faafetai. E le gata i lea, ia o Uepati Fati Lua, talofa talofa lava. Faafeiloai foi le agaga faaaloalo i si o matou uso lea ia Toa Mataafa, malo le soifua manuia brother. Ia, masalo e le i tea loloia i le toanai o le Aso Sa o Tama i le aso ananafi. Ia, e faafetai o lena e manuia, faafetai le faatasi mai. Faaoloto Iosefa talofa lava, malo le soifua, faafetai le mafuta mai. E le gata i lea, ua faatasi mai foi le Afioga i le Tiakono Toeaina ia Tavita Tauanuu. Talofa, malo le soifua manuia David. Ia, faafetai i le Atua o lena e maualuga pea le aoina o le masina i le soifua i lau Afioga i le Tiakono Toeaina. Malo faafetai le faatasi mai. Luisa Faamausili, talofa lava. E le gata i lea, o le faafeiloai atu i le agaga faaaloalo i le uso ia Saipani Ami Tuanai. Soifua manuia i lau Afioga faapea le faasausauga a le Ofisa Faasalalau. Faafetai, faafetai tele lava Saipani ua faatasi mai ma ua faafeiloai mai foi. Momoli atu ai le agaga faafetai. Le gata i lea, o Loisa Faamausili, good afternoon Mister Soifuaina ma le susuga i le IT, happy belated Aso Tama, talofa e. Faafetai tele lava ia mo faamanuiaga foi. Faafetai, faafetai tele lava. E le gata i lea, ia, o lo o fetalanoaai lava Saipani ma Luisa, malo. E le faafeiloai atu i le faatasi mai o le failautusi o le tausala fiafia Global, le tamaitai ia Tala Bailey. Talofa, malo le soifua manuia Tala. Ia, o le agaga faafetai ia te outou uma lava i lo outou paia e pei ona outou laulauina ma faafeiloai atu i lo outou mafuta mai. Ia, faafetai tele lava i le soifua manuia tatou feiloai ai i le matagofie o le Atua. Aua lava ne i galo, a maea ona o tatou fai se galuega, ia, tagatagai i ai, po ua lelei, ave ai le viiga o lo tatou Atua. Taila Laga Aia, talofa lava, malo le soifua manuia, faafetai tele lava Taila i le faatasi mai, le gata i lea ua mafuta mai foi le faletua ia Julie Leifi Fatai, o lea ua oo atu le savaliga a le taimi toe 19 minute ona ta lea o le itula e 3. Ia, e le gata la ua momoli atu alofaaga o le tautua a le siufofoga le taeao fou i lenei aso, ia, i le pese e pei ona taina atu. Ia, ae avatu foi le faafiafiaga lea a le Cowboy Samoa, ia, mo le faanofogofieina o finagalo, ia, aua faiva ma tiute o lenei aso. Sam Chukun, usi mai le faafofoga. Now. Humble beginnings. Pelele taloa i fea e maau lava i le vai e pei o upu o le moana gagana. Seiloga e te moe i lou fala pe malulu e te moe mafanafana. Pe o fea o lenei lalolagi e te haumau ai e te manatua lou atunuga moni. Seiloga e te toe fo'i mai i le lau eleele na foa'i mai e le Atua fai mo tofi. konei. Samoa Let us come together. No matter where you are, Samoa will always be your home forever. Samoa, let us come together. No matter where you are, Samoa will always be your home forever. Samoa e lou atunuu pele i lou lagona. Pe o fea o lenei kelope e te lagonaina ai lenei faatupu. Ia e manatua upu a o tatou tuaa. Se fai mai ai loa le tamalii i lana tu, o lana savali, ma lana tautala. Ia le faatuaoia lou alofa i so o se tagata. Ia aua ne i tanuia lau faaaloalo i le suamalie o mea o le olaga lenei. Ma ia manatua, ia faamuamua le Atua i mea uma tatou te faia. Auā pe na te le toe foi mai i ou laufanua lana lauao, ia aua ne i galo, o oe o le Samoa moni. Samoa, e maopoopo mai. Ia e pei o le toloa, pe lele i fea ae maau lava i le vai. Samoa, Samoa, e maopoopo mai. Ia e pei o le toloa, ia e pei o le toloa, pe lele i fea ae maau lava i le vai. Ia e pei o le toloa, ia e pei o le toloa, pe lele i fea ae maau lava i le vai. Ia e pei o le toloa, pe lele i fea ae maau lava i le vai. E faamalulu atu Luisa ae tainane foi o le faafofogaaga a le atunuu, ia ona ua masalo pe le o fia pese le alii cowboy i lenei aso Luisa, e faamalulu atu ai ia, i le le pese atu o lau pele o Sam. Ae o le a fai lava ma fesootai i ai i se taimi, e malie lona finagalo, sau e usu sana pese, ia aua la tatou mafutaga i lenei aso. O lea ua toe 11 minute ona ta lea o le itula e 3. Ua feiloai mai o le tamaitai ia Tala Bailey. Ia, talofa brother soifuaina, ia malo le soifua, manuia i lau fetalaiga, ae tainane foi le afioga i le Faatonu ua fai ma IT i lenei aoauli. Ia manuia tele le auaunaga faapea ma lau polokalame alofa atu. Malo, faafetai Tala, tusa ai o le feiloai mai. Ia faapea foi ona feiloai mai o le faletua ia Julie, talofa lava i lau fetalaiga soifuaina, malo le soifua, faamalosi foi i le susuga i le IT. Malo lava. Manuia le alo atu mo le lua faamoemoe ma faafoi ai le viiga o le Atua. Manaia tele le vaega lea, Julie. E ao lava ona toe foi i le Atua ona ia viiga. O a uma lava mea tatou te fai i lalo nei, fai ia lelei, tapena ai se viiga o lo tatou Atua. Toe 10 minute ona ta lea o le itula e 3. Faafeiloai atu i le faatasi mai. Ia, o le fetalaiga ia Namulau'ulu Fiso, ia, e pei ona mafuta mai i lenei taimi o le aso. Talofa lava, malo le soifua. A o tatou i ai pea i lenei vaitau o tama, ia, toe faamanuia atili atu pea le Aso Sa o Tama Namulau'ulu. Faafetai i le faatasi mai. E le gata i lea, o le faafeiloai ia Saina Lafaele Tali Siaki, ia o le Afioga i le Maopu o le Tuiaana. Faatasi mai le Afioga ia Tuigamala Laufou Taavao Vole, talofa lava, malo le soifua manuia. Faafetai tele lava Tuigamala i le faatasi mai. E le manatu ai ua tatau le malulu i lo outou itulagi. Ia, ae ua outou masani ai foi i le tau ia te outou Tui. Ia, ae faafetai, alofa tele atu. Register Samoa, ia, malo le soifua ia te outou le au lesitala mo Samoa. Faafetai tele lava i le faatasi mai, e le gata i lea o le faafeiloai ia Tali Luatua Fano Lua Beatrice. Talofa lava, malo le soifua manuia. Faafeiloai foi ia Malia Niko. Faafetai tele lava Malia i le faatasi mai. Sao lelei lava tala. Masalo ua vaivai le susuga i le alii cowboy. Ia tasi o le mea leaga e pei lava o le susuga ia Sam o lo o i Samoa lava. Ua o matou le manatua lelei po o le a le a tonu le taimi o le tausaga e faamanatuina ai e lo tatou atunuu le Aso Sa o Tama. Ia peitai o lenei atunuu, ia, o le aso ananafi, aso 21 o Iuni i lenei tausaga lea ua pau i ai le faamanatuga o lenei aso. Ae atonu o le a i se taimi lava, ia, ona maopoopo mai lea o le faili a Sam, ia, ma taumafai atu ai se faafiafiaga. Faafetai tele lava Malia e tusa ai o le feiloai mai, ia, ma faailoa mai foi le atunuu o lo o e papaaao ai. Faafetai. Francis Jose, malo le soifua manuia, talofa lava. Faafetai le faatasi mai ma le mafuta mai. Ua le toe 7 minute ona ta lea o le itula e 3. Ia, a ta le itula e 3, ia, ona auina atu lea o sina tala i le tau mo le vaaiga i lenei aso. Ia, afa le itula e 3 o tatou faaliga faapisinisi. Ia, e tātā atu pea nai musika ia, ia e faanofogofie ai foi outou finagalo, ia a o feagai ai ma tiute o lenei aso. Usi ma le faafofoga. I would like to introduce DJ Dave. Walk into my life, take me to your heights. Tell me that forever you'll be my love. This little day. O lea ua toe 3 nei minute ona ta lea o le itula e 3. O lo o alo pea ia tamaitai o le Tausala Fiafia Global ia latou faafiafiaga e pei ona masani ai i lea aso ma lea aso. Ia, momoli atu ai le agaga faafetai, malo le sausaunoa, malo le saasaa. Ioe, e faafeiloai atu foi i nisi o le atunuu ua mafuta mai i lenei taimi. E faatalofa atu ai ia Talaia Jennings, talofa lava Talaia, malo le soifua manuia. E le gata i lea o le susuga ia Minute Lotonuu o lea ua mafuta mai i le amataga foi o le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso, o lea ua toe 2 minute ona ta lea o le itula e 3. E pei foi ona faasilasila atu, ia, a ta le itula e 3, ia o se vaaiga o le tau. E faamalulu atu lava pe afai o le a sa outou faafofoga mai, ia ona o taimi lava faapenei, ia e feoai ai le au hackers a, afai o motumotu atu pe tau le lelei foi le musika i lau faafofoga mai, ia ona o taimi lava nei o le aoauli e masani ai tevolo na ona tau lepeti mai le tautua a lenei auaunaga, ia ae e faifai lava nice, atonu o se taimi, ia, ua vaivai foi tevolo, ia ona tuu mai lava lea o tatou, ia se i fai le tatou mafutaga ina ia iu manuia i lenei aso. E faafeiloai atu Masina Mua, Fasavalu, Tanuvasa, Toleafoa, talofa, talofa lava. Malo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai. Faafetai Tala, lea la ua faamanatu mai e Tala. O le vaiaso muamua o Aukuso i tausaga taitasi, ia o le vaitau lena o le faamanatuina o le Aso Sa o Tamā. Ia masalo pe aofia ai Ausetalia, Niu Sila ma le tatou atunuu o Samoa. Ae, ia o le faa-Amerika ia, e pei e aofia ai ma ona territory, ia ma nisi foi o atumotu, ia po o atunuu foi o lo o i lalo o lana vaaivaaiga, ia, o le latou aso faapitoa la mo tamā, ia e pei o le aso ananafi lea na faatino ai. Ae faafetai o lea ua faailoa mai e le tamaitai ia Tala, ia o Aukuso la i lona vaiaso muamua, ia o tulaga ia e faamanatuina ai le Aso Sa o Tamā e aofia ai ma lo tatou atunuu. Tala Bailey, ia o lea la ua aumai lona finagalo e fia faafogafoga ia i le tolu manuiti. O le pese lenei, ou te talitonu, masalo e leaga na ou pese ia a o ou Primo 1. E tailo ne i te i ua ou le iloa, ia pe silafia foi e se isi le composer o le pese lenei. Na ota laitiiti mai lava, vaeane le faafofogaaga Samoa. Ia e peiseai o lea na maua le interview ma le alii lea na te toe usua mai, e faapea ai na faanoi, ia ou te le iloa po o ai la lea ua alu fai le copyright agai i le pese lea faapea. Ae ou te manatua lava na ou pese i le pese lenei na aoaoina ai au e faiaoga tau atiae ai si au aoga a o ou laitiiti. Lea la ua molimana mai ai Tala Peli, ia, tonu la o lea ua tapena mai e le IT, ia usi mai la le faafofoga Tala, ia, nai tamai manu lava laiti e tolu, usi mai i ai le faafofoga. Sa le malulu. Felele, felele, tasi, lua, tolu. Talofa i nai manu ua momoe i le vasa, tuua o faga i se nuu mafanafana. Felele pea i le ao ma le po, leai se malolo. Felele, felele, le malulu. Felele, felele, tasi, lua, tolu. Felele, felele, le malulu. Felele, felele, tasi, lua, tolu. Taunuu le malama ua latou osaga, pepese faafetai, viiga i le matai, fiafia ua mapu ia latou meaai momoe filemu aua ua vaivai. Oh, felele, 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 malulu, le malulu, felele, felele, tasi, lua, tolu. Ia, o lena ua molimoli atu tolu manuiti tala, ia e pei ona e talosaga mai ai. E faafeiloai atu i le faatasi mai o si ou afafine lea mai Niu Sila. Talofa lava Bernie. Ia, malo le galulue i lenei aso. Ia, fai ma fai galuega a le palagi i te ua Facebook, Facebook, ia, ona ai lea o le Facebook ae leai se mea ai mai le palagi. Ae faafetai o lena e manuia, alofa tele atu. O lea ua 6 minute e tea ai nei le itula e 3. Ia, usi mai le faafofoga, ia se i avatu foi se tala o le tau e tusa ai o faamaumauga, ia i le feagai ai o lenei aai o Long Beach, ia ma tulaga e pei ona i ai galuega mamana a le Atua e ala i le tau i lenei aso. O lo o lipotia na oso ae le la i Prepare your taste buds i for le new Kit Kat 5:42 i le taeao ana taeao. O lona uiga toe 22 minute ta le 18 minute ta le itula e 6, ia na vaaia ai le mata o le la i le taeao ana taeao. E faapea la ia faamaumauga o le 7 minute e tea ai le itula e 8 i le afiafi ananei, ia ona goto atu lea o le la. O le savaliga o lo o i ai i lenei vaega o le aso, o lea ua tea le itula e 3 i minute e 8, ia a ua oo ane le vevela po o le aasa o le la i le 77 degree Fahrenheit, ia lona vevela e pei ona i ai i faamaumauga mo lenei taimi. O le afiafi ananei, ia o le a pau ane ai i lalo i le 63 degree ia lona vevela. O loo agi mai le savili i le itula i le i le itulagi sisifo i lona saosaoa e 13 maila i le itula. O le susu o le ea e pei ona lipotia mai e 59%. O tulaga la e pei ona i ai, ia, o le afiafi ananei, ia, i le itula e 7, ia, ua tumau ai pea le savili i sisifo i le saosaoa e 12 maila i le itula, ia, o le a siisii atu le susu o le ea i le 77%. O se vaaiga i le aso a taeao, tumau pea le vevela o le la i le 77 degree Fahrenheit ma lona maualalo lena e 62 degree. O faamaumauga e pei ona i ai, ia o lea e le i taina le 6 ae oso le mata o le la. Ae pei e foliga mai o le vaiaso atoa na se i mavae atu nei seia oo mai i le aso, faatoa vaaia lava le mata o le la ua latalata i le 12. Ae auaoa, o lo o auaoa pea mai lava i le taeao ia seia oo mai i nai itula faapena, ia ona faatoa vaaia lea o le mata o le la ua oso, ua susulu mai. Ia ae o faamaumauga lava ia e pei ona outou faafofoga mai ai, ia o lo o maua ai pea ia uiga o le tau, ia e tainane foi o savaliga o galuega mamana a le Atua i lea aso ma lea aso, ia e pei ona lipotia mai. Ia o le a toe maua atu se isi faaopoopoga o le tala o le tau i le afiafi ananei, ia i le auaunaga foi faaauau o le siufofoga o le taeao fou. E faafeiloai atu i le faatasi mai o le afioga ia Matagi Alalua Alofi Kelly o lo o faatasi mai foi la ua feiloai mai. Malo le soifua maua, manuia i lau Afioga soifuaina ma le mamalu o le tou ofisa i lenei aso matagofie. Ia faamanuia le Atua i lau Afioga soifuaina ma le mamalu o le tou ofisa aua galuega fita ma tiute o lo o feagai ai ma lau Afioga aua le polokalame matagofie i luga o le radio station. Ia alofa atu mo oe tautua mo oe tua nana masalo o le tuagane, ia, tuagane peleina lau Afioga soifuaina ma le mamalu o le tou ofisa i lenei aso. Malo, faafetai, faafetai tele lava i lau Afioga Matagi Alalua i Alofi Kelly e tusa ai foi o le faatasi mai, ia tainane foi o lenei faafeiloai maualuga ua e saunoa i ai ma faamanuiaga. Momoli atu ai le agaga faafetai, faafetai tele lava i le faatasi mai. Le au pepe au i matagi manu lele ua anu i lagi manu lele ua talofa lava. Malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. E le gata i lea, o Sootau au ti leiato talofa, talofa lava. Malo le soifua, faafetai tele lava i le mafuta mai Sootau au. Agalelei le Atua i fuafuaga o lo o feagai ai ia i lenei aso. O le pese lea na molimanao mai i ai tamaitai faiatala. E pei lava o lau tala na fai atu i le taimi ua mavae, tolu manuiti. E pei ona ou faalogologo i le faatalatalanoaina foi o lenei fale ualesi o le susuga foi ia Mautoatasi. E pei o lea na te toe usua mai le pese lea, ia e ese mai ai le taimi na usuina mai ai foi e le Golden Alii, susuga ia Muliaga ma la latou vaega, latou faaili lauiloa. Ia, ae e peiseai e fai la le malologa ma ta atu le pese, Ia, ae molimauina foi e le Afioga i le Faatonu, le Susuga i le IT i lenei aso, e faalagolago mai ai i si ou taofi. Ia, ma matou e ai a, i nisi foi o pese sa amata mai ai le olaga aoaoina, ia e pei ona amata mai ai foi lona ia soifua aoaoina, pei lava o pese ia, tolu manuiti, pei o se teufuga laau, ia o le pese foi lea sa ao ai le tusitusi e faiaoga i la aso, ia, e tusi mai le ata o le aisikulimi i luga o le laupapa, ia a lea e faatino atu i le ea e taita ma lata penitala, sa ou savalivali ma su, ia ma faataamilomilo lava i le tusiga o le aisikulimi, a. E pei o pese na, ia o le isi pese, ia ua mafifina ua fai mai ia, ia, ia le manatu o le tatou IT, o le pese foi lea e ono tamai pato, a, ia ae ou finau atu au ia e tolu tamai pato. Ia, ona ua, ua leva, ua leva tele le taimi o ia pese, e le mailoa po o ai na tusia, ae i lou la vaivaiga na o au, e masalo lava o nai faiaoga, a, sa o latou tusiina pese ia e fesoasoani i la latou galuega i le tau fofoaina mai o fanau i lo latou uluai taimi i totonu o faleaoga e atiae mai ai lo latou soifua faaleaoaoga. A. E pei la e i ai le manatu faapena, ia e tailo i o le taumate, a, ae peiseai sa faaaogaina tele e nai faiaoga pese na e fesoasoani i faiga o latou galuega i le tau aoaoina o tamaiti i na onopō. Ia ae e pei la e faalogo mai i le interview lea ma le faatalatalanoaga a le Susuga ia Mautoatasi, ia e pei e foliga mai na alu faanoi. Ia, o le mea foi la lea e aoga ai la le talatalanoa atu faapea, ia ina ia faafofoga mai ai le au fa atu pese fou o nei aso, se i tau tuu se ma faamagifigifi le mea o le kuluku. A, ioe, leaga na pei ua tou o lesitala o outou na tusia, ne o pese ia ua auga tupulaga, a, taatia lava pese a nai toeaiina ua fai i lagi foi le folauga, po o nai faiaoga, ae aua le sailia ai tupe i auala na. E lelei lava le toe pue, a teuteu lelei e nai aufaipese po o tama ma teine pepese, ia ae a pepelo loa i ina, ia ona le lelei loa lea ma le maua se viiga o le tatou Atua. A. O lea ua 15 minute tea ai nei le itula e 3, faafeiloai atu i le faatasi mai o le susuga ia Sua Tinifu Ono Semo. Malo le soifua manuia Chief. Ia faafetai i le faatasi mai. E le gata i lea o tamaitai ia Ohana Matautia, malo le soifua manuia. Ia lea foi la ua faafeiloai mai Lagi Matafi i lau fetalaiga soifuaina faapea le susuga i le Faatonu. Viia le Atua o lo o faapena ona maualuga pea le aoina o le masina, manuia tele le tautua. Malo faafetai, faafetai tele lava Ohana e tusa ai o le faatasi ma le faatasi mai ia ma le faafeiloai mai. Ia, e momoli atu le faafetai ia Tala Peili, Luisa Faamausili, e le gata i lea o le Susuga ia Saipani, ia i le faafeiloai foi o le tatou aofia ua potopoto ma mafuta mai i lenei aso. Taua tele lena itu ma lena foi lagona, ia lea foi la e feofoofoai lava ia alofaaga ma faafeiloai, ia e pei ona saunoa foi i ai Ohana Matautia. E le itiiti lou loto faafetai i lea tulaga, leaga e tatau lava, e mamanu foi le atamai o le Atua ma le saoasaoa o le poto i nei ona po. Ua fai ai auala faapenei ua tatou feiloai ai, e lea itulagi ma lea itulagi o le lalolagi nei o lo o nopiai ma talafaauto ai lo tatou atunuu, ma nonofo ai, saili malo ai. Ua mafai ai ona o tatou feiloai faapenei, faafeiloai mai Sasae i Sisifo, ia, e faapena foi i Saute i Matu, ia, o le agaga lava lea. Aua o aso ia, ia, a o tatou faalogologo leitio, ia, na o le leo lava, ia, ae o nei aso, ia, e ui lava ina lafulafuā o matou foliga, ia, ma paulua atu o matou leo, e pisei ua ala e tasi lo tou finagalo, ia tatou te mafuta ma lagolago mai e viia ai lo tatou Atua. Ae faafetai, faafetai i lea agaga o le faafeiloai. 17 minute e tea ai nei le itula e 3, avatu le tatou pese lea aua la outou faafofoga mai, ia, ma fai ai lava mafaufauga o le tagata ia. Mafaufau ea i ni mafaufauga lelei, usi mai le faafofoga. Lou alii e lou matai, Ia e alofa faafofoga mai. Lau nei o le gavaivai. Te valaau i lou agaga paia mo se fesoasoani. O le tele o taimi e fesouaina ai, Pei o matagi ma faapea ni malosi. Peitai ai i puapuaga ma faigata. Tauauina pau ai le loloto o le agasala. Lou Atua e lou Tama, Ia e faafou lou nei tagata. Ia ave au ma se tasi o au auauna, E tala i lou finagalo mo le manuia. Sa ou le iloa i le auala pogisa, Lagonaina le pai mai o lou aao faaola. Auiviga ma filifiliga i aso uma. Le mautonu manatu ma lagona mo se faaiuga. O lea ou te pese ia e faamagalo mai. I se sema leaga lea sa ou ui ai. Ka maualalo ma tulivae atu Iesu ina mai. Se avanoa e timata i le upega mo le lumanai. Lou Atua e lou Tama, Ia e faafou lou nei tagata. Ia ave au ma se tasi o au auauna, E tala i lou finagalo mo le manuia. faamolimoli atu pea auā outou finagalo, ia faafiafiaga a tatou aufaipese sui filoi, ia i lenei vaega o le aso, a o taumafai atu se tautua a le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia Samoa. 23 minute e tea ai nei le itula e 3. Taumafai mai le alii o Sam, ia, ma lana faafiafiaga lea e pei ona molimanao mai ai ma talosaga mai ai o Hana Matautia e molimoli atu ai ona alofaaga mo tamaitai uma o le tausala fiafia global. E ui ai ina faaleatoa foi le malosi o si alii o Sam, ia a o lea ua faamalosi mai lava ma toai mai, ia e faafiafia mo lo outou paia ma lo outou mamalu. Alu atu le faafiafiaga a Sam. You could have given me a million reasons why, but it wouldn't change a thing. You said it all when you said goodbye. You took off your wedding ring. I've been trying to get over you. I've been spending time alone. I've been trying to get over you. But it'll take dying to get it done. All my friends keep trying to fix me up. They say I need somebody new. When it comes to love, I've all but given up. 'Cause life don't mean nothing without you. I've been trying to get over you. I've been spending time alone. I've been trying to get over you. But it'll take dying to get it done. I've been trying to get over you. I've been spending time alone. I've been trying to get over you. But it'll take dying to get it done. But it'll take dying to get it done. Lea ua toe 3 minute ona afa lea i le itula e 3. E faafeiloai atu foi ia i le faatasi mai o nisi o le paia o le atunuu, e tainane foi o le faafeiloai mai a Tinifu Onosemo, Susuga ia Sua, ia o lo o faafeiloai mai. Faatalofa atu i lau Susuga i le Aoao Fesoasoani faapea foi Afioga i Faletua. Faafetai mo outou faiva alofilima i lenei vaega o le aso i lena atunuu tele. Tatou feiloai ai i le lagi e mama ae le o le taape o papa. Faamanuia le Atua. Faafetai, faafetai tele lava Sua e tusa ai o le faafeiloai mai. Ioe, moni lelei lava, o le Atua lava na fai, ia ua tatou fetapa'i ai i lona agalelei, ia o maua pea le soifua manuia e le gata i ina, ia a o so matou ola vaivai. Toleafoa Lotumalii Malakifeo, talofa lava, o lo o mafuta mai pea le uso ia Toa Samania. Faafetai, faafetai tele lava i le faatasi mai. Ia, o lea ua toe lava o ni nai minute, ona afa lea o le itula e 3. Ia, usi mai le faafofoga o nai pisinisi nei o lo o lagolago malosi mai pea i le faaauauina o le tautua a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou i lea aso ma lea aso. Ia, ua mafua ai ona o matou pai atu i outou maota ma laoa, ia tainane foi o la outou faafofoga mai. Vevesi le lalolagi i faamai i nei ona po, tele vave le maliu ma le oti. O tulaga la na e ao lava ona o tatou tapenapena i ai, ia, ma manu o i ai tatou le taimi. A o malamalama foi ina ne i pogisa mai lo tatou lalolagi, ia ona le mafai lea ona o tatou galulue. O le auaunaga la lena a le tamaitai Samoa, Marietta Luana Naoa Winston, ia ma si ona alii o lo o faatinoina lea auaunaga i le Bay Area, San Francisco, ia o le pisinisi o le fale maliu ua taua o le Sir Winston Funeral Services, ia ma auaunaga e pei ona masani ai, aumaia le tagata ua maliu mai le falemai, ia, o galuega eseese mo le faatinoina o le auaunaga lea ina ia maua pea le lelei ma tulaga matagofie o le tagata ua maliu, ia e tusa ai o taimi e atofaina e lona aiga e faatinoina ai le taimi o taumavaega ma le ua amia e le Atua. E le gata la i lea, ia o le latou auaunaga i so o se vaega e mafai foi ona faaliuefuifuiina ai le tino o le tagata e fua lava i lona finagalo, ia po o le cremate i le vaega faa-Peretania i lona gagana. Ae o le isi la vaega taua o le auaunaga lea, ua i ai le latou package lena ua taua o le pre-need funeral arrangement e faamama avega ai mo tatou tagata, ia ona ua silafia lelei e Luana, ia o le taugata tele o maliu o le tatou atunuu i le anoanoai, ia ma le tele o le mau faaopoopo i tulaga o le aganuu. Ia, ua kofu lava le makai ia ma laga faaopoopo i tulaga o tulaga faapena ua taugata atili ai. A o le package la lena, e mafai ai ona fai le feagaiga. O le a lava le tino i tupe e mafai ona e ausia i lou malosi i totonu o le 3 tausaga, 5 tausaga seia oo i le 10 tausaga. A o le faamama avega la e pei ona mafua ai ona gagana i lea vaega o le auaunaga, ona e le mafai ona e te le tautigaina e totogi uma le tupe ua e filifili i ai e faatinoina ai outou sauniga. E mafai ona e totogiina le peimeni, ia, pe tai vaiaso ma totogi pe tai masina. A e faamaoni lava la i totonu o le piliota lena o le 2 po o le 3 tausaga, a o le a le tulaga o le finagalo o le Atua i lou soifua, e okomeki lava ona e mauaina le tupe atoa lea. E mafai foi ona transfer i so o se atunuu lava o le lalolagi nei, ia pe afai e i ai ni ou fanua i Aikupito, ia a e fia taoto ai i ina e feiloai ai ma Falao, ia e mafai lava ona transfer i ai lau package lea, ia ua e mafai ai ona faatinoina ia vaega mulimuli o lou soifua. Nisi la vaega e ono faamalamalama atili ai, e faafesootai ane Luana i le telefoni o lo latou ofisa 707 652 2359 po o le telefoni feava'i a le tamaitai o Luana 323 317 8108. Le Sir Winston Funeral Services ma lana faamama avega mo oe. Le gata i lea, ia, afai ua faaletonu le taavale o lo o e fealuai ai nei aso, ia, o le Performance Auto Sale e fesoasoani malosi mo oe. Taavale anagata, taavale matagofie, taavale iila, taavale saoasaoa e muli ai le apolo, e maua uma i i i le Performance Auto Sale. Susuga ia Ike Manda, ia ma lana tautua lena, e le tau tuliloaina pe lelei ou credits pe leai, o lau lava filifiliga, ia e maua ai ma e tietie ai i se taavale matagofie. Nisi la vaega e ono faafesootai ai, ia ma talatalanoa sao ia Ike, ua pei lava o se Samoa le alii, ioe, o le susuga ia Ike, ia o le alii pule lena o le tautua lena o le telefoni o lona ofisa, 562 695 6900, ia po o lana telefoni feaveai, 909 632 6561. Faasootai le susuga ia Ike po o Ike Manda ia i le tuatusi lena 1150 40 11540 East Whittier Boulevard, Whittier, California 90601. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. E au Ripio's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach, o loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fio atu ma tala atu o aao i le Al Rupert's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're You got me feeling all alone, na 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 na. Don't wanna leave you here. Oh, oh, girl, you make me wanna move. Baby, so alofa, ua ou filifili, o le aso e fo'i, e tama Savai'i, Atorusa, ua sa. ESM's Production specializes in sound system reinforcement, sound system rentals, DJ services, backline rentals. Faafesootai nei Etueni Nuu 562 338 1102. Faafesootai nei a faapea o i ai se filifiliga i totonu o se umusaga o se fale, ae le gata i lea, faaipoipoga o aso fanau ma aso taua i totonu o aiga. Valaau nei a Etueni i le 562 338 1102, imeli 5 starprosounds@gmail.com. O lenei auaunaga e faafiafia ma faamalieina ai lou loto i so o se faafiafiaga e tusa ai i lou finagalo. Valaau nei ia Etueni i le 562 338 1102. Etueni Nuu, Eason's Protection. Ioe, o nai kamupani na ma pisinisi foi ia paia foi o nisi o le atunuu ua faatuina i lenei atunuu, ia o lo o maua ai pea lo matou malosi tautua ma auauna atu mo lo outou paia Samoa. O lea ua tulai mai le tatou taimi 37 minute e tea ai nei le itula e 4, 3, o lona uiga ua toe 23 minute ona ta lea o le itula e 4. Faafeiloai atu i le mafuta mai o le faletua ia Raisa Faia, talofa, talofa lava Raisa, malo le soifua manuia. Ia, faafetai i le mafuta mai, ia, i le alofa o le Atua ua malutia ai pea le soifua, ia, ma lo matou ola. O lo o mafuta mai pea le afioga ia Toleafoa, Selau-manava ua feiloai mai. Talofa i lau fetalaiga Chief Soifuaina, faapea le Afioga i le Faatonu Tuilaepa, faafetai Sua, malo lava le soifua manuia ma le lagi e mama i lo oulua faiva tautua. Manuia tele le auaunaga i lo oulua sa seelua. Malo, faafetai, faafetai tele lava i le faatasi mai. E le gata i lea, ia o saunoaga foi ua faafeiloai mai ai lenei auaunaga, momoli atu ai le agaga faafetai. E faafeiloai atu foi i le faatasi mai o le Afioga ia Vai o le Taisamasama Tumoe Ale. Talofa lava. Vai i uo o le Taisamasama. Niu Kapu Kalosi. Talofa. Malo le soifua manuia. O fea le atunuu lena e ke ola saoloto ai i lenei vaitau, Kapu? Ia, e faafetai i le Atua o lena e manuia lou soifua. Ia, malo faafetai i le faatasi mai, alofa tele atu. Ia, o tulaga lava e pei ona i ai i lenei vaega o le aso ma le tautua a lou Faleualesi o le Siufofoga o le Taeao Fou, ia e toe faafeiloai ma faatalofa atu i le paia tele o Samoa ua mafuta mai e le gata o le Facebook Live, ia o le YouTube, ia tainane foi o le app e pei ona o matou tautua atu ai Facebook Lite, ia o lo o ola atu uma i lenei taimi. O lea ua toe 20 minute ona ta lea o le itula e 4. Aua ne i galo, ioe, o le tautua lava a lou Faletualesi o le Siufofoga o le Taeao Fou, ia, o le a outou feiloai ma faatasi ai ma le susuga i le alii faifeau, Samuelu Fagalilo Alopopo Tuavao Matafeo, i se taimi o muamua o lenei afiafi, ia, pe a o tatou taumavae. A o le a tova atu foi foe, ia, ta atu se pese lea, sausaunoa ma saasaa mai ai ia le paia o le au mafuta. Se mai le faafofoga. Tafia tusia au upu i se peni A ua nutia lau tate i se vai eli Lau whanau pele O te pese ma o whaato ese Me mafutaga ua motusia i le toese Pepese o manu i fuga o la'au A o la'u fanau o fetagisi ma tauvala'au Daddy ea e te sau e afea Tafia vaai i o foliga ua lava lea. Lafo ia o ataata i atumauga Ae afu ita i le ie talatala Ae fou lou vaa i peau o lenei vasa Lutia i loi mata ma vai e puna i le olaga. te o manu i fuga o laau. Ao lau fanau o fetagisi ma tauvalaau. Daddy ea, e te sau e afea. Tafia vaai i o foliga ua lava lea. O lea ua toe 16 minute o le ta lea o le itula e 4. Ua ou faitau atu i komeni ia i luga i i. Ia, e, e i ai le, le tala o foofogia ua ou manatua i le, i le tausua mai foi a le tamaitai o Ohana Matautia. Ah. E pei e o upu amata o le pese lea na tāina atu nei. Ia, fia tusia ni upu i po o se laupepa ea lena e tau faauma mai le laina muamua o le fuaiupu. Ae fai mai la Ohana, ta fia o, tusia ni upu i lou muaulu. Ah. Ia, malo, malo le sua, malo le eva. Ioe. O, o uiga o fiafiaga, ia tatou te faatea malie ese ai ia ni faananafu foi i lenei aso. Ae o le tala moni lava lau tala lea o le a fai atu ua ou manatua ai la le mea na tupu. O le se vaimea o le 2012, 2011, 2010 i le 2000, se tausaga o tausaga na. Sa fai ai le convention a le lalolagi i faaaliga o le atisi lea o le tapea. Ia, i le i luga o le o le vaa lele o le Queen Mary le tau i le uafu i gatai atu i Long Beach. E sau lava mai Brazil le tamaloa ua 70 ma ona tupu ona tausaga i lena taimi. Ia ou te le o mailoa a fua atu i le 2010, 2020 i le taimi lenei, ou te le o mailoa po o soifua lava le toeaina po o ua maliu. E sau la le tagata, ai na faitau le toeaina i nusipepa o tagapea i le lalolagi atoa, ma ia faitauina ai le tala faasolopito o tagapea a lo tatou atunuu i Samoa. Ia, e lua la vaega o le manao o si toeaina na sau mai ia. O le tufuga ta tatau a lo tatou atunuu na malaga mai e fai ma sui o tatou i lena convention na fai i luga o le Queen Mary, o le alo o le susuga ia Sua Suluape Alaivaa, le susuga ia Pita, o lona igoa taulealea lena. Ua ou le mailoa foi po ua suafa le susuga ia Pita. Ae a paotia loa galuega ma faiva faa-ta-tatau, ia, ona faalagi loa lea i le igoa tufuga o le aiga ta tatau. O manaoga la e lua o le toeaina na sau mai ia, e faamolemole, se i e i ai lava sina vaega o le o lona tino e fia tofo ai i le i le maini o le au o Samoa. Faatasi ai la, ina ia ioe mai le tufuga Samoa, e faapea, o le upu tatau na mafua ai ona maua le upu a le palagi o le tattoo. Ia, ua nofo lava la le toeaina se i faamatala atu la ia uiga o upu. Ai ua faitau, faitau ia le toeaina i le tala faasolopito o tagapea i le lalolagi faatasi ai ma tala Samoa. Ia, ona i ai lea o le manatu o le toeaina lea 72 tausaga. E leai la o le upu palagi e maua mai i le upu Samoa. O lona lena faauigaina o tala eseese nei na suesue i ai le toeaina. Ona e fai mai le toeaina e fua i taimi. Ia, e le i lelei la ona auiliili ma tele ni fesili na tuu i le toeaina, po o le a la le vaitau na maua ai le upu Samoa tatau, a o le a foi le vaitausaga na maua ai e le palagi lana upu e fua i le upu Samoa tatau ma maua ai foi lana ia upu o le tattoo. Ia, tuu atu lava i lou finagalo, po o le a se, sa oe foi sailiga i lea vaega. Ae o le isi la vaega lona lua o le manaoga o le toeaina e fia tofo i le aua Samoa, e lea la ua ou manatua ai Ohana ma lana suaga lea na tau sua mai ai. E sau le toeaina, e amata mai lava i le muaulu le pea, e oo i tamatamailima, alu atu, e matuai kumu atoa le tino o le toeaina i pea e tā eseese ai. Fai mai le toeaina, e toeitiiti lava tutusa le aofaiga o atunuu eseese o le lalolagi lea i lona tino a latou pea, ia latou design eseese ma ona tausaga. Ae amata mai lava i le muaulu. Ia, faifai lava, ai lava o le avanoa lea ua manao le susuga ia Suluape Peter e tuu i ai ia i laka ika foi la vaai, e ta te le iloa po o gafea se vaega o le tino o le toeaina e ono tuu i ai se pea Samoa. Ioe. Maua e Pika ia le avanoa e tuu i ai, tā loa i le muaulu o le toeaina, le upu tatau. Na o le upu lava tatau. Toeitiiti lava le uma ona tā le upu. Kau taofiofi le toeaina ina ua tā, ua oo le tāga i le u. Ia, ae ua uma atu isi mataitusi na o le TA, TA, ae oo loa i le U, ae nofo ifo loa i luga le toeaina fai mai ua kiga, kiga lona muaulu. Ioe. Si tama'i avanoa na tā ai e le susuga ia Suluape ia le upu lena o le tatau, e tā i le muaulu. O le mea foi la ua fiafia ai le toeaina, ona ua o feagai tonu lava ma luma o le alo o lona tino ia le upu lea, fai mai o le a fealuai e tala'i solo i le lalolagi, o le upu lea a le atunuu na mafua ai ona maua le upu palagi o le tatou. Ioe. Ae ua ou manatua la i le i tulaga ia e pei ona aumai e Ohana, a, ia, e i ai lava vaega e aoga ai foi o tatou muaulu, a, ioe, ia, afai lava e tusia ai upu o le pese, ia leaga foi ua ou manatua ai aga a le Ekalesia Katoliko, a, tulou foi le paia o le Ekalesia, ae o talanoaina vaega ia, o mea e faaaoga ai muaulu, a. Tausaga taitasi uma e amata ai taualumaga o sauniga a le Katoliko e faamanatu ai le vaitausaga o puapuaga o le tatou Faaola, ia, i le aso o le lefulefu. Masani lava ona pau i aso Lulu, a, ia, na e taua o le Ash Wednesday, a. Ia, e tusi ai la e le muaulu le faailoga o le koluse, a, ioe, e faaono, e faaoso toe ma fai e foliga malie ia uiga foi o le taoto mai o le koluse i muaulu o isi tagata, a. Ia, ae ona ua talanoaina ia vaega ia, ia, e faaaoga ai o tatou mauli, pei la ua ou manatua ai, e le gata la o le toeaina Brazil lena na sau, manao i se vaega o lona tino e fia tofo ai i le au, ia, a lo tatou atunuu, ia, a o vaega e faaaoga ai o tatou maulu. Ia, e mo'i lelei lava Ohana, e iloa lava le koa pe a ta le puke se i tulou, moni lelei. Ia, a o le faalavelave foi la o taga puke i nei aso Ohana, ua le oo tele i totonu le taina. Leaga o le uiga lena o le teu lena. A faamatala auiliili lava le teu lena o le pute, e leai e le, e le faataamilomiloa leaga e, o le ola o le tagata, a, ae e lanu uliuli mai loa totonu o le, a, o i ina e tofo i ai le matautia ma le faigata o le tautua a le tama Samoa. A, ua oo lava i lona ola, ia, e le manumanu i ai. Ae mo'i lelei lava le saunoaga Ohana. Ia, e ese lava le lama Samoa e vevela, ese le lama palagi a soifuaina. Ioe, ua talanoa foi la le vaega lea. A outou silasila i ai i lanu o lama i nei ona po, o lau vaai i ai, Se ua ese lava le uliuli ese o le lama i nei aso. O le lama Samoa lava ia, ua tau le faaaogaina ona o le faigata ona, ona faatino. E lua lava vaega e faigata ai. E le gata o le tataa ai o tiapolo ma tevolo ma temoni, ia, ae umi le taimi e gaosi ai. O le lama moni a Samoa, o le fua o le ifiifi, totonu i le mea lena e i ai le fua o le ifiifi, e i ai le, le, le fatu lena lololo e faamago, faamago ona tui lea, na fai lea e taumafai lava, o isi kui lama, o isi kui lama e kui lava o, o mata le fua ina ia aua ne i taape, aua ne i nuti. A, ia ona ave loa lea o le kui lama lea, ia faavevela i le, i le afi. A, e aumai la, ona tuitui lea o lona pauta. A, o le pauta la lena, e maua ai la le lefulefu lena pei se pauta, ona ao mai lea o le, o le sautoa i luga o le lautalo. O le taimi la e to'a ai le sau o le vaveao o le taimi o la e tataa saualii. O le mafuaaga lena e aitua ai ia Tagapea i ona po ua mavae. E tele lava sa o tufuga e sa lou fealuai toatasi, e sa lou moe toatasi, e le faapea la e taga lou moe i lau ava. Leai, o le isi lena tapu o le tagata tau e oo mai i le aso, e sa lou moe i lou toalua. E, o le a faamalamalama atu pea tulaga e ala ai ona sa le, pe afai o se tagata ua fai sona aiga. E ala ona sa, ina ne i te i ua soli tapu o le, ona sau loa lea i le taeao e sosoo ai, e fiu e tautaofiofi i le tiga. E ese foi le malie o uiga o le galuega lea. A, po o le a lava lou pepelo e faapea e te le i moe i lau ava i le po ua mavae, ae ta atu loa oe e te ee, tagi, taofiofi, tafiti, o i ina e tau mai ai, e leai na e kolokolo ia mama anapo. A, tulou lava le faafofogaaga, o le a le mili faaauuina lava upu leaga e tatau lava ona o tatou malamalama i tu ma aga i le faatinoina o a tatou galuega. Aemaise foi ina ia tofu silafia uiga o le measina a le atunuu. Vaega la ia. Ae ona ua te i a ua tatou oo i le vaega ona o le tautalagia foi o le, o le tausua mai a le tamaitai ia Ohana. Ia, ae pei la e faapena la, o le lama la a le atunuu, ia, e ese lava lona iila uliuli matagofie. E i ai lava le eseesega o le lama moni lena a le atunuu, lea e fai mai le fua o le lama, ia ma le sau lea e ao mai e piipii i le lautalo. E toatoa le, ua outou silafia, e leai lava se isi e le i vaai i se lautalo ae susu i le sau. E le o ni timu, o le sau o le vaveao. Ona aumai loa lea, sui ai le lama lea. E ese lava le iila matagofie o le... E pau lava le tagata o le matou nuu o lea ou te manatuaina o lo o i ai le lama lena, e na o le tuagane o le teine lea o Selau. Lona tuagane ua faifeau. E tasi foi le vaega o lou tino o lo o i ai le laina o le lama lena, ia na o i i lou ogalima. Na ou tago lava e fai foi o lou fia vaai pea i le lama. Ae leaga la e le o taina ai lau tatau. O le lama e susunu i le kalasini, a, e ta ai e matou pea. Ua tea atu na taimi. Ae oo mai loa la i taimi nei i lama a palalagi, a, ma lama a Initia ia ua faaaoga e lau tapea, lama mai Siamani, lama a Initia, ia, ua tele lava atunuu ua fai. Ua ka kilokilo atu la i soga'i miti fou ia pe a savali faasausau mai, aemaise foi la pe a po'e mai o latou ata, se ua ese lava lea ituaiga uliuli. Pei ua ka vaai i le uliuli pako'i o le taavale maliu a Sefo. A. E fua ane lava i lau vaai ma lau silasila, a o le faalavelave foi la, ia, o tulaga o le finagalo malie o le au tapea, o lo latou lava finagalo malie, ia, e latou te faaaogaina ai. Mai uo le Taisamasama, song request please, Look at Us and Tautoga Gausia, Samoan version by ia, Pili o ua po ai. Ia o le a tau saili atu le pese a Taisamasama. Ia, ae se i faaauau pea le tatou talanoaga i le vaega lea, a o saili mai le pese mo le manao vai uo, vai, vai u o le Taisamasama. Atonu o le sao lea o le faaleoga o lou suafa a Taisamasama. O le Look at Us and Tautoga Gausia. Ia, o le o tulaga la na, o le a toe foi la lau tala i si toeaina lea na sau ma lona manatu e fia tofo i le au. Ia, na leai lava se isi na taofiofia, e ui lava ina sa i ai le autolo ma le autoso a le susuga ia Sua. Ae peitai ane, ua te i lava ua tau nofo i luga le toeaina, ua tau le mafaia e le toeaina le maini o le... Ia manatua foi, e na o le pau lava e a tatou lotolotea lava le itu lea o tatou tino, o le muaulu, e tau sao lava i le tinipo'o. Ia ae sa fuafua lelei foi lava e le susuga ia Pita le taina. Ioe. O le mea ua fofo. Ae ina ua uma lana faamalosi ai si toeaina e faauma lana, ia ona alu lava lea ma le fiafia. Ae le itiiti le tupe na sau le toeaina, sau mamao lava mai Brazil. E sau e fia tofo i le au. Ia, tulaga lava na o le galuega. Ae pei o lea ua tatou talatalanoa i le vaega lea, le eseesega o le lanu o le lama a le atunuu, ia ma lama foi ia ua faaaoga i nei aso. O le ink lea ua faaaogaina e tufuga ta tatau i nei aso. O pei ua ta vaai atu, ua ese lava le uliuli te le mailoa i tupulaga fou i nei aso, po o le a so latou lagona, ae ia te au, ia, e pei e faapena ai se manatu. Niu kapu kalosi, lama ga fai mai le kamalosaiga, lama ka'e, lama ka'e ga, tulou le faafofogaaga a le atunuu. Ia, malo. Ia, Niukapu, faafetai o le mea sili lena ua iloa atu le, lou afioaga i lenei taimi. Ia masalo po o e taalo ifo se au kirikiti i ina i uta. Ae faaasa ai i ina ia, ia le lago foi faatatou i tama o le mafoa. Ae malo, faafetai, moni lelei ia. Ia, masalo foi ai, ai na tofo ai sina Saina i le aitua o tatou lama. Julie, manaia nai tala na o mea moni o ioe lelei. e moni lelei, a. Leaga e, e fai lava lau tala o le, o le aoina o le lama, a. E molimau foi ia le Afioga ia Toleafoa i le, ia, a, leaga e seasea foi faasausau le susuga i le alii faifeau, ae ua leva foi ta te, ae sa o ta matauina ai na ona po, ia, a o i le atunuu, ia, ona o le, o le tatau lea sa feagai ma le susuga ia Meki, o Meki le suafa o le tuagane o Toleafoa Selau. Faamalie atu lava Selau ua aafia foi e pele i lou finagalo i talatalanoaga ona o le faapupulaina o a tatou mataupu talanoa. Ioe, e ese le mamalu e tosina i ai le vaai i mea moni lava o lo tatou atunuu. E pei e pau lea o le pea i totonu o le matou nuu, tailo ina ne i ou le iloa, atonu ua mavae atu foi augatama sa feagai ma tatau foi i na ona po i le lama maoi a lo tatou atunuu. Ae pei e pau lea o le tatau o lo o soifua mai pea i totonu o le matou nuu, ia sa ta i le lama lea e faigata ona tapena. E le gata o le, aua e fua i le, e fua lona tapenaga i le taimi e fua ai le laau. A, ia e le gata foi la lena, ia a o le tau aoaoina mai o le vai e sui ai le lama. A, lena la e mafua ai ona i ai la tulaga na e vaaia ai temoni, ia, ma tapu faapena o le galuega, ia ona e i ai mea na o le faaaogaina ma le aoaoina mai o le lama. Papaloloa Mary Collins, talofa lava, malo le soifua manuia, faafetai i le Atua o lena e maualuga le aoina o le masina ia te oulua ma Su'a, ia ua tatou feiloai foi i Lona agalelei i le amataga o lenei vaiaso. Lea foi la ua e feiloai mai, faafeiloai atu i lau fetalaiga Brother Soifuaina faapea le susuga i le IT, o lo o lua tautuaina si o tatou atunuu i lenei taeao fou. Ua ta nei le 9 AM la ia i matou i Brisbane. Malo le soifua manuia ma le faamalolosi mo le tautuaina o si o tatou atunuu faifaipea. Ia manuia le tautua ia ulua susuga Olosoa. Alofa atu and God bless. Faafetai, faafetai tele lava Papaloloa e tusa ai foi o le faafeiloai mai. Ia, to manu o le Atua i fuafuaga o si oulua aiga, alofa tele atu ia te oulua ma Su'a. Se laumanava e le afaina ae lailoa e kau e, ioe, leaga e tatau lava ona tapui lo tatou va lea, leaga e, ina ne i taumate mai po o a, ia ae faafetai o lena ua faigofie lou finagalo, ia ae ou te fiafia foi e faalauiloa atu ai, o lo o i ai se pea a lou nuu, ia o lo o ta ai le, e ui lava ina vevela o matou tino aua e, o lenei lava e pao le taga o le mea a o la e susugu mai le lama i fafo, e oo mai e matua aasa i lata faalogo. O la'u foi la molimau ou te le pepelo outou. Ia, ua ta le toe siva i nei aso ua ta toeaina, ua le aoga i le feau. Ae o taimi o maua le malosi, a siva pe ou te taimi pese i se aufaipese faaleaganuu, e tuai lava ona uma ae se i o ta momoe i se paipa. Aua e pei lava o lau mau e fai atu, o lenei lava e ta atu, ae o la e susugu mai le lama. E aumai, e ui lava o lea ua sui i le faguu ma le vai, ae ta te lagona lava le vevela. O le mafuaaga foi la lena e ala ai ona tele le vavale o le tino pe a fo i le vai. O le uiga o lena upu vaeane le faafofogaaga Samoa, o le vavale, ia o le sua foi lea o lota tino a oomi atu e le tagata lea e faataelea lata pepa, lata pea, ia ona tafe mai lea o le sua lena. E leai lava se eseesega vaeane lava le faafofogaaga ou te tautala lava ma le migao, tautala ma le faaeteete leaga e faigata lau faa, lau fita faafogafoga Samoa. A o mea moni lava e ao ona tautalagia. A, e leai lava se eseesega o le sua lea o le tino o le tagata pe a fo lana pea, e tai foliga lava i le, i se falesitalo mafu foi lea ua piipii ai le vavale. A, e te tago atu i le talo ua mafu, a, faapena, ae pipii mai ai le, a. A e foaga la ia le, ia le tino o le tagata lea e ta le pea, leaga e faataele, a, e matua oomi lava. E le gata la o lou tiga i le taimi na e taoto ai e ta lau tatau, ae te faaatu i le taimi e faataele ai lau, a. Leaga o lea ua uma le maini o le au, a ua oomi loa la e le tagata le, ia e matuai, e le pepelo lau tala, atonu ua silafia foi e nisi. Ae oomi atu faapea, ae sau le, a le uma la i fafo le vavale lena, e fano loua i totonu, o le mafuaaga foi lena le papala ma tulaga faigata e oo i le pea a le tagata. A paie la le tagata lea e ta lana tatau e taele, a, ma se i aumai i fafo ia le, ona tupu loa lea o le faalavelave i lana tatau. A, ia, a, a, se laumanava, ia o lo o faapea mai, ou te le i toeaina. A, No, you are not old, you just think old. Sorry. Ia, o le mafuaaga ua ta fai atu ai faapea se lau. Ah, ua, o le isi vaega, ia, pei o taga o faataupati, e tapō pui manava, o, o gavae, ah, e te lagona ai i ina le vevela. A umi foi lana tūtū i fafo i le lā, e le umi lava e te faalogo atu, pei e ati i totonu le aasa o le la i totonu o lou tino. Aemaise lava le tagata na ta i le lama susunu. Aso la nei i le lama palagi lea ua faaaogaina, ua ka, ua tatago foi la e faataele ma fo le pea a le tagata le, e leai ni vavale. Faigofie, o le tiga o le tagata ia ma lona tino i le pao o le au, e ala ai na makagaga. A o le upu la i se vevela atu i totonu o le, o le au, o le lama, e leai la e, e misi atoa la i ina ia pea fou ia ma le fita ma le faigata na i ai, ia, i ona pō o le galuega i taimi ua mavae. A, Faafeiloai atu i le agaga faaaloalo i le faatasi mai ma le mafuta mai o le susuga i le faafeagaiga ia Ben Afisi Valu. Ia, malo le soifua manuia Ben. Toe faamanuia atu, atili atu pea e ui ai ina ua maea le Aso Sa mo outou tama. Ia, ae ia manuia tele lava. Ia, ae tainane foi o faiva o le galuega e pei ona galulue ai lau susuga ma le faletua. O lea foi la ua feiloai mai, malo le soifua i lau susuga i le aoao, faamanuia atu le Atua i le polokalame, faafetai Alailoa. Ia, e pei foi ona taumafai atu se vaivai, ia, e agalelei pea le Atua e foai ona sosia faaleagaga, ia, aua le ofoina atu o le soifua, aua lana feau ma lana talalelei, faalautele lona malo, ia, a o maua e i tatou le ola i lenei vaitau. Alofa tele atu i lau susuga ma le faletua e tainane foi o Mauga ma Ruta, ia, ma le lautelega o le aiga i lena itulagi. Faafetai. Tu'i Vaifale, soifua manuia lau susuga le aoao soifuaina, ia alofagia, alofaaga atu mai Magele Aukilani. Faafetai, faafetai tele lava Tu'i e tusa ai o lea vaega e pei ona e saunoa i ai. Eli Faamita, I'm watching this good siufofoga o le taeao fou from, ia, faafetai Eli. ʻOhana Matautia, Lama Palagi, sa kā ai Saipagi. Oi sole. E masalo la sa alu sau asiga o le taotoga foi o le susuga ia Saipani i le lagi malofie, a ʻohana foi lou silafia. Ua lelei, o le a vavae foi o le tatou mafutaga, ia, avatu le pese na faatalosaga mai ai ia le afioga foi ia Vaiū o le Taisamasama Tumoeale, ia usi mai la le faafofoga. Malo lava le faasau, malo foi le fiafia e faatamalii i le afiafi. Tau tonu pese mo le uso ia Junior, aemaise foi le totoga ia Taupou. Aemaise foi nisi foi o tuufaatasia foi le sakalamento o le faaipoipoga. E levoleina foi e le uso ia Queenie, aemaise foi ia le tofiga ia Sovika ma le mamalu o le tafoga. Malo lava le fiafia. Aemaise foi le fakaina foi le uso ia DJ Vibes, a le tautoga ma le mamalu o le tafoga. Le uso ia DJ Noia. Look at us, for all you see together. Look at us, for all that we've been through. Look at us, still leaning on each other. If you wanna see how true love should be, then just look at us. Look at you. Look at you. Still pretty as a picture. Look at us, still crazy over you. Look at us, still believing forever. If you wanna see how true love should be, then just look at us. Leone, one, ole tafa, te furisa, isana. E whamalo le langa aliu, i funga o la au sasala. I le manava o le ele ele e tali o loi mata. E whapena le loto, rausia e le alofa. Se fumae o le a outu mai i tafailagi. O te whaatupupula ia oe, o lau arasi. E sei oe ki lau alofa mafana i le la sulugia. Ai te oi lau tumau o la tautoga mausia. Se fumae o le a outu mai i tafailagi. O te whaatupupula. Ae te oi la'u tumamau o la'u tautoga gausia. Ae te oi la'u tumamau o la'u tautoga gausia. Ia manu tele i le faasusama le afiafi. Ia foi tafoga ia manumanu o le tatou atunuu. Ia, masalo ua faamalieina le finagalo ia o le afioga foi ia Taisamasama, ia e tusa ai o le talosaga i le pese e pei America, ona this is taina our atu. time to shine. O lea ua savalivali atu le tatou taimi 19 minute e tea ai nei le itula e 4. Faafeiloai atu le faatasi mai o le fetalaiga ia Fiaui Vitaoa Toalima. Malo le soifua manuia Chief. Ia ua loaloa foi aso ma vaiseuga taimi e tatou te le o mafuta. Ia e faafetai o lena e agalelei pea le Atua e tausia le soifua, ia ma ua o tatou feiloai ai i lenei aso. Faatausili, manaia faalogologo atu i le faasoa mai a lau fetalaiga Suefuina, moni lelei le faasoa mai. Ua faigofie nei aso. O au na ou taoto i si toeaina sa o Samatau e suafa ia Faalavelave. I le 1980, sa faaaoga ai lama susunu ia e lagona lava le vevela. E oo mai lava i le taimi nei, a umi ona o talaina ae leai so taofu, ta te lagona lava le vevela. O vaega ia o lata tatau. Ae alofa tele atu i lau susuga, manuia le tautuaina o le atunuu. Ia, faafetai o lea ua i ai se isi e faaluaina lata faasoa atu. 80, 90, 30 tausaga o le pea o le laei o le susuga ia Faatu po o Faatu Sili Faalavelave, ia, o kama matutua, o lona alo le susuga ia Mose, ae moni lelei, e atonu ou te le mailoa po o le a le matua o lou soifua Sili, ae o lea ua pasi lota 60, ae o uiga na, e umi loa ona faala, o le fia uma lava o ni mea o fai, ae ta alu i se paolo, ia, pe lou sao lava i le paipa. Ia o le isi la mea sa fai a o matou feoai i au faafiafia, ia, e laki lava ae o i ni atunuu foi na e tau atu i ai se taamilosaga a o la e malulu lena atunuu. E pei e vave ai ona tea atu, ia aua e pei la ona silafia foi le faatinoina o le faataupati, ia, e oo ai o ka alafau ma lota muaulu vaeane le faafofogaaga e tatau lava ona pao. Ioe. A o Ogavae la ma Punimanava, e matuai e uma ane matuai o ka faalogo atu matuai mafiafia, a ua mu foi. E le o le mu la e, ia ona o se paepae po o se mea uli po o se, ae mu ona o le aasa, leaga o lea ua pa ai, ua fetoai ma le mea malo o lata po. Ioe, e pei lea la ua faaluaina mai o le finagalo ia o le susuga ia Sili, ia, o lena lava. A o lama la i aso nei, ia pei lava o lau lena leaga Sili o le alii laitiiti lava o Lafaele Suluape, masalo e te silafia. O lau lena paga i le galuega. Ia, aua e tulaga ese lava le maualuga ia o le tufuga. E peiseai o le isi lena tagata sa ou fealuai, sa ou fesoasoani i ona faiva, o le toso ma le solo. Ia, ou te malamalama lelei ai la i faiva o le galuega. Ae, ia ona ua liliu mai foi i nei le fuafuaga foi o le olaga, ia peiseai ua misi ai lena vaega taua o le olaga e o e tautua ai le atunuu. E faafetai tele lava Sili e tusa ai o lou finagalo faaalia. Lea ua feiloai mai ia susuga foi i le Tiakono, fetalaiga ia Fiaui. Faatalofa atu i lau vagana fetalai soifuaina, faamalo mo le auaunaga faifaipea, aua lava le fita faafogafoga o Samoa i so o se itu o maua mai ai lou siufofoga. Faafetai foi i le susuga i le Tuilaepa, le susuga i le Faatonu, faafetai, faafetai tele lava Mitao e tusa ai o le faatasi mai, ia, a o lau faafeiloai mai foi. Ia, o isi lava vaega ia e lagona ai lava lo matou loto faamaualalo, e le gata o le tatou mafutaga ma le palefeagai ma outou, ia, a o luma foi o lo tatou Matai i le lagi, ona o lo faamanuiaga tou te tō mai, ia, ma le agaga maualuga i o matou lagona. Talosia ia a o i ai se fiafia i outou finagalo, ia aua o le matou lena sailiga ma so matou manatu ina ia tapena e so matou mataupu e faatalanoaina, ia pe a avatu i ina ae lagomaluina ai finagalo, ia ona viia ai lea o le tatou Atua. Ae faafetai, faafetai tele lava mo lea vaega o faamanuiaga tou te lafo mai pea. Ia, faafetai Selau Toleafoa. Ou te le iloa ia Sepi pe na ta tatau. Ia, ae pei lava o le alii lena o la e alu faafaifeau, ae o Lafaele lava ia ma Alaivaa po o Paulo, ia ma Petelo, e pei lava o sifiga o le faiva. Lea foi la ua tutupu ane a latou fanau, ia, e moni lava o lo o galulue pea, ou te le o mailoa i le toeaina ia Alaivaa, ia Suluape, aua ua suafa Suluape. Ou te le ou te le o mailoa po o toe feagai Suluape Alaivaa ma le galuega, ae pei lava o nai ona alo na ua feoai lava. E faapena foi ia Lafaele. O Lafaele, masalo o i inei lava i Amerika Lafaele, ona o lo o tapunia pea borders, ae o lo o galue pea Lafaele. Ia, ae e pei o le alii lena lea e faifeau nei, ia, masalo o Petelo matua lea e te mean mai i ai Selau. Ae faafetai, faafetai tele lava mo faagasologa mai foi o suafa o nai alii, ia sa feagai ma le galuega. O Hana matautia soifuaina ma le faatonu, le mavaega a Tavita ma Ionatana, lagiina e Felise Mikaele, faafetai lava, aua le vaga i lenei aso. Lelei, o le a tapena atu ia Ionatana ma Tavita, o Hana, e tusa ai o lou finagalo e pei ona faaalia. Ia, ae o tulaga na, e pei ua mafua foi ona o tatou au tele i ia vaega o le galuega. Ia, ona o lenei foi tagata o Hana ma ana tala faatausua, pei ua tau faaoso mai ai tatou ina ia ta, ae e leai lava se mea e tupu fua ma sona mafuaaga tatau ma sona mafuaaga lelei. E, na amata pei e faatausua foi lea. Ia, a o lea ua alu alu lava, ia ua tatou toe lalaga mai ai i luga ia vaega o a tatou measina, ae faafetai. Faafetai Mareko Tusa e tusa ai o lou faatasi mai. Selau, sa solo ae le i ta la o a latou fanau ua tofu vaega ma stiulo tatau. Ia, ioe, e, mea sili lena e te silafia lena itu, pau lava le mea ou te iloa ai Sipelina o la e faifeau Assembly, a, ia, i le Ekalesia AOG, ioe, ae o tulaga lava ia o taga tatau, ia, e pei e sa tele lava ia Petelo a o soifua, ia ma Alaivaa ma Lafaele, a. Ae o ala o fanau la nai alii, ia la ua tauavea le mamafa o galuega i nei aso. Ia ae a mavae foi foe mavaega a Tavita, ia e faatino ai manaoga o le tamaitai a Ohana Matautia. Thank. ua toe 25 minute ona ta lea o le itula e 5. Faaauauina pea le tautua alofa le uaalesi o le siufofoga le taeao fou i lenei aai o Long Beach, ia i LA, California nei. Faafeiloai atu foi i nisi o le atunuu faatoa mafuta mai ma maua mai i lenei auaunaga, malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Mareko Tusa, malo le tautua i lenei aso, moni le faasoa lau susuga. O le susuga ia Mose sa ou taoto ai i le 89 a o ou aoga i Malofou. Ioe, moni lelei. O le isi lena ta tatau i loga o le atunuu. Ia, ae ua le o toe tauavea nei e le susuga ia Mose lea galuega, ona e tele lava le faalavelave, atonu o lena foi e silafia Mareko le tulaga matautia na oo i ai sialii. Ia, ae uma ane lena tulaga, e pei ona tau afaina ai faiva alofiaao foi o le susuga ia Mose, ia, a ua le o toe i ai sona naunautaiga e toe faaauau le galuega. Ia, ae o, pei lava ona ou tautala'i, ia, o le isi lea kama matua o le galuega. Ae faafetai. O le faafesili mai a le susuga ia Faasoa Luka Sanerivi, ia, atonu o lena e taumatemate mai, ia, e moni lelei, o le toeaina lena sa faifeau, ia, e ta te tupuga mai ai. Ia ma le agaga faaaloalo e tali ai le faafesili a Faasoa, ia atonu ai o e silafia lelei si ou aiga, ia, ina ne i e pea mai ua le amanaia atu pe, ia, e mamao lava so ta iloa i lea tulaga, ae atonu, ia, ona ua matutua foi, ia, ae a tusa ai ma lou finagalo faamanatu mai, ia, ona maua tonu lea o le auga o le faamoemoe. Soloa Misifosa, watching from Samoa, i Salepouae, Saleimoa. Talofa lava lau susuga, momoli atu alofaaga o le aso tama, tama uma o Fualaau family. Request fuli mai Lutua by Felice Mikaele, manuia le polokalame. Ia, lelei, o le a tapena i ai, ia, pe a maea le isi pese mo le manao lea e i luma atu, ia, ona feagai loa lea ma pese e molimoli ai ou alofaaga, ia, i tama uma lava o le au aiga o Fualaau, ia, i lenei atunuu e pei ona feagai ai ma le Aso Sa o Tama i le aso ananafi. Ia, ae o le pese lenei na talosaga mai ai le tamaitai o Papaloloa Mary Collins, ia usi mai i ai le faafofoga. Tamasese a e lailoa i le taumafaiga o le mau o Samoa, a o lenei ua patalaloa, a o fea e le au tulatoa. I tamasese a e lailoa i le taumafaiga o le mau o Samoa, a o lenei ua patalaloa, a o fea e le au tulatoa. Si au toe upu na e fai mai ai, Samoa e ia toa le tai, tali i langi so tatou ai, faitalia Peretania. Si au toe upu na e fai mai ai, saeaʻi solo i le togavao. I Niu Sila ma lou le migao, Samoa lea o lou ataavao. Alu o le po atoa ma le afe saeaʻi solo i le togavao. Komiti o le mautalia le valaau, te salava pe faafolau, tusa pe faafolau, tusa pe faaumutau, pe faasala e faavavau. Komiti o le mautalia le valaau, tusa lava pe faafolau, tusa pe faafolau, tusa pe faaumutau, pe faasala e faavavau. Ia la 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 la, ia la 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 la, ia la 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 la, ia la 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 la. Oi le felemi e sauia tau, se i tautua i le Malo. Toe la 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 la, ia saga la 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 la, ia toe la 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 la, ia saga la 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 la. Oi le felemi e sauia tau, se i tautua i le Malo. Ia, atonu ua faamalieina le finagalo papalaloa, ia i le pese foi e molimoli ai o alofaaga, ia i si au manamea le susuga ia Sua Collins. Ia, o lea ua toe 18 minute ona ta lea o le itula e 5. Mareko Tusa, sao ma faamaoni le saunoaga, ua le toe galue nei, nei le uso, ona o nisi foi o faafitauli, ae manuia tele le polokalame, ia, faafetai. Ia, lea ua maua atu Ausetalia o lo o e alaala ai, faafetai tele lava, manuia fuafuaga o le a feagai ai ma oe i lenei aso, Mareko. Tasi mauga tai taele, faamolemole po o lau susuga o se alo o le faifeau lena ma lona faletua o aiga sa faifeau i si o matou nuu o Manunu sa maliliu ai lava. Tasi, ia, o le toeaina ma le loomatua lena e taooto i eleele sa o lo outou afioaga, ia, o matua lena o lou tama. Vaeane le faafofogaaga a Samoa, tautala foi ma le faaeteete, ia, ae ona o le faamalieina lava o finagalo foi e pei ona, ia, ua ou le manatua le tausaga sa feagai ai lo outou afioaga ma le faamanatuina o le 100 tausaga o sauni atu. Ia, ou te le mailoa pe sa e i ai i le nuu i lena tausaga. Ia, ae o au lenei na aami mai e toeaiina o le nuu. Ia, na ou alu ane lea ao le pese ma le siva o le valaaulia a Manunu i le 100 tausaga o sauni atu. Ia, ae afai na e i ai i lena, ia, o au lenei sa tatou mafuta ai, seivagana, ia, o e afio ma e papaaao i Ausetalia po o Niu Sila, ia po o lenei foi atunuu. Ae o le agaga faaaloalo, vaeane le faafofogaaga a Samoa, ia o lena tonu lava e te maua mai. Ia ae, ona o le tatou taimi, e faaaloalo tele foi i nisi foi o finagalo e pei ona molia mai. Ia, usi mai la le faafofoga soloa, o le pese lenei na e talosaga mai i ai. Ia, afai o faafogafoga mai, ia tama uma o le au aiga o Fualaau, le Fualaau family, ia i lenei atunuu o Amerika, po o gafea lava le state o e afio ma papaaao ai, o alofaaga lenei, ia, molimoli mai i ia soloa, ia, o lo outou uso mai lo tatou atunuu i Samoa. Siufofoga matagofie o le susuga ia Felise Mikaele, ia ma le pese lena e pei ona talosaga mai ai le susuga ia Soloa, ia aua alofaaga molimoli mo le Aso Sa o Tama, ia i nisi foi o tama o si ona au aiga i lenei atunuu. Toe 8 minute ona ta lea o le itula e 5 e pei ona taua i le taimi ua i ai i lenei vaega o le aso i le tautua faaauau o le siufofoga o le taeao fou i le talafatai o le taulaga o Long Beach, LA, California nei. Se i toe foi ai i tua le faamatalaga e pei ona ma felafolafoai ai pea ma le susuga ia Mareko Tusa ona o le faiva foi o ta tatau. Le o toe po malae i le silafia a le atunuu i taimi foi o nisi o toa o le atunuu i le taaloga lea o le pii i lenei atunuu. E pei ona amata ai i Hawaii, o mai i inei, toe faaiu i Hawaii. Ia, ia le afioga ia Fanene Maiava, Fanene Pita Maiava, Pita Fanene, ia i ona suafa na. Na faifai lava le taaloga a le alii toe foi atu i Samoa e fia laei i le laei o le atunuu, tama tane o le atunuu. O le laei la o le susuga ia Pita Maivia po o le afioga ia Fanene, sa feagai lea ma le tofa ia Lio Tusiofo i le afioaga o Siumu. E faapea le mau na ota faalogo i ai, o talaitiiti i na ona po. E, o le faiva o le, o le faatinoina o le faiva lea, e i ai aluga, e pe ova atu lava i le 6 aluga e fai ai ia lago o le galuega. E faapea ua fiu le aiga, le tausi o le fetalaiga ia Lio ma si ona au aiga e sui aluga. A, i le kiga o le kaga o le pea a le tagata pii lea o Pika Maivia. A, e tasaei ma nuti solo e le alii aluga. O le mea la na faauma ai, ia, o le tala lava na feagai ma tagata foi o le au aiga i lena taimi, e faapea na o loa lea ta age o ngā laau o le laau lea o le vavae, ona e pei e vaivai le tino o le vavae. Ae lago ai ia lana susuga lea e ta le pea. Ua fiu le aiga e sui aluga. E oo foi la i vavae, e gali e le alii i ona gifo ma... O le mafuaaga, fai mai o le tala ma le mau a Pita, le alii pii lea o Pika Maivia, o lona manatu o le taaloga lea o le pii o le taaloga pito e sili ona tiga ma faigata i lona soifua. A leai, ana le toe foi atu lava i le atunuu feagai ma le taga o lona laei, e leai e le iloa la e ia o le, leai la o le taaloga pito i sili lava ona faigata ma maini ma tulaga faapena, o le taga o le pea a le tama Samoa. E oo foi la ina ua malaga atu ia le alii lea o Amata, a faapea e le silafia e le toatele le susuga ia Amata, o lona igoa sa taalo ai i le taaloga lea o le Pii o Sivaafi. A latou foi lea e fia tofo i le tulaga lea. Leaga la o le vaitau lena, o se vaimea o le 1984, 85, 84. Na oo atu ai, na ou tapenapena ou te soaina le pea a le alii. Ae peitai ane, ia ona o le taimi lena o la e galue si ou tama i le, i le tulaga faafaifeau, o tapu o le ekalesia, na mafua ai ona le tau ou faamoemoega. Ia ae na ou nofo ai lava e tapuai i le taga o le pea a le alii. Ia ona o fesootaiga ma le susuga ia Mose, na mafua ai ona tapa mai Mose pe mafai ona oo atu ki soaina le pea a Sivafi. O le faaumiumi la o lau tala, ona o tulaga foi na na i ai Sivafi ia. Ae e fai mai le tala a Mose i musumusu mai ia te au, ua mao lona lima i le pea a Sivafi. Ioe. O lona uiga, o le fai mea lelei atoatoa o lea foi tamalii o le atunuu a o feagai ma le galuega, na tuu uma i i le tama lea, tama pii lea a tatou o Amata Sivafi. Ae o tulaga foi na na i ai. Na ou faa, na ou tau lea ia Sivafi, ia Mose, le tala na ou faalogo ai i vaega na faauma ai ia le pea a Pikamaivia. Ona ua fiu foi ae mamanu lava la, o lea e ta Sivafi ai i lo latou aiga i Papauta. O i ina na taoto ai Sivafi. A silafia e nisi le au aiga, le au li lena i Papauta sa i ai lo latou faleoloa, toeitiiti lava faafesagai ma le faitotoa o le ala i totonu o le aoga a tamaitai i le kolisi i Papauta. O le aiga la e tuaoi ma le au li lena, o le aiga lena o Amata. O i ina la sa taoto. Ua fiu foi lo latou aiga e sui aluga. Seiloga tagata e malo. Ua matuai ou vaai lelei ka ita ia, o i ina la na ou faamaonia ai, afai na mafai ona nunuti ma gali e Pita Maivia ia ogavavae ia e lago ai, lea la ua ou vaai tino, leai la na faapena foi aga a Sivafi. E nunuti i lima ona o le tiga o le taga o le pea. Ia, pei la ua faaumiumi ai faapena, ia, o, a o nei aso, a, ia, o le taga o si au tatau, musumusu mai lava le toeaina o Lio ia, ae le i maliu lena o le toeaina, a, le i usofono lena o Lio. Soifuaina, se u galue ka lau pea, a, lau, lau faitala atu ia leaga o lona alo e suafa ia le Sa Moli na ou taoto ai. Mo lea ua toe sau toe teuteu e Lafaele. Ia, lea la ua faitala atu ia oe i tapu ma sa o le, o le taimi ia e tu ai le au ae e e uma lava lau pea o e e. Ia o le mea ua foofogia. Ae ia ona o le alofa o le Atua. Ia, o nisi au taga ta te le talaole, ia, o le a le fai atua ne i te i ua faapea nisi o lota matanana, ia, ae no ta tofo atu i le musumusu mai a le toeaina, leai e moi lelei. Ia ona tuufau lava lea o le tino latou ia e pule ai le au ma le tufuga, ia ae na uma manaia lava si, a. Ia, o lea la o le a sosoo ai loa ma le isi a tatou pese e pei ona faatulaga mai i lenei taimi. Ia, a Fiaui, usi mai la le faafofoga, ia, o le pese lenei a le Punialavaa, ia, pese o lo outou afioaga malosi, ia usi mai le faafofoga. Well, I remember a long time ago, in the island of Manono, I gave one diamond mama to a lady named Moana. Her hair black and curly, hanging down below her belly. She's astoundingly beautiful. She says I'm the perfect lady. Moana, Moana, the children are crying, Moana. Don't you I younger to me. I don't give a damn, you see. Don't give a damn, you see. Moana, come over here. Would you please marry me? She says, I thank you if you love to me, but I'm afraid of you. But I'll speak to my daddy, my uncle and my mommy. Oh, sister, oh, brothers. Yeah, malamako ainga ako umalama. Moana, the children are crying, Moana. Don't you, I, younger to me. I don't give a damn, you see. One day we had a fight. My head she hit with a big falai. Whoa, makapongia. Moana fa'atali, my dear. I woke up, she was crying. Felt sorry for what she'd done. I never understood this moment. She's crazy, all right. Moana. Moana, Moana. The children are crying, Moana. Don't you I younger to me. I don't give a damn, you see. My English is not too big, but I know your configs. If you say no to me, I say no to you. I'm sorry for my wrong. Fa'alelei ta'ainga. You bring me plenty money to give the fa'alavelave. Moana, Moana, the children are crying, Moana. Don't you ai anga to me, I don't give a damn, you see. Moana, Moana, the children are crying, Moana. Don't you ai anga to me, I don't give a damn, you see. Moana, Moana, the children are crying, Moana. Don't you ai anga to me, I don't give a damn, you see. Don't give a damn, you see. E faamalulu atu Fiaui i le faautautaga foi ma lou finagalo, tusa ai o le pese na e talosagaina, ia o lo o tausaili pea i le tatou IT, ia ae ona o le tau tuu lava ina ia flow lelei le tatou taimi ona ua le o toe tele so tatou taimi o totoe, a o le a i se taimi ona faataunuu lea o lou finagalo e faamalulu atu ai lea vaega. Ae faafetai tele lava Papa Loloa, ia, ae tainane foi o lau susuga Sua, e tusa ai o le taputapuai ma le fita faafogafoga mai i le tautua a le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia tainane Samoa o fita faafogafoga. Faatalofa atu foi i le tapuaiga ma le a le faletua ia Soli Ulale. Malo le galue Soli i lenei aso. E o le manatu ua ae manuia faiva foi sa feagai ma galuega. Ia, faafetai tele lava le taputapuai mai. E faafeiloai atu foi i le faatasi mai o le tamaitai ia Olofa Iona. Ia, malo lava le soifua manuia. Masalo po ua e a lou talitonuga ua e suafa a Olofa. Ia, ae faamalulu atu afai lava o lo o taua pea lou suafa papatiso, ia, atonu o le a le afaina lea i lou finagalo ona e po foi malae ma le maua atu. Ae i lou lava talitonuga, ia, atonu ua e tauaveina nisi o suafa maualuluga, ia, a le o le suafa tuaopepe, ia, masalo po o e sua i lenei taimi a Olofa, faamalulu atu ai i lea vaega. Ia, o lea foi la ua mafuta mai ia susuga i le Tiakono ia Ionatana Laloulu, malo le soifua manuia Jonah. E i ai le manatu ua manava foi galuega, a, malo le galulue. O lea ua 5 minute tea ai nei le itula e 5. O, e pei lava ona tatou i ai pea i le polokalame lea o le saafi o le faioa. Ia, o se toe manatunatu i o tatou tofi. Leaga e le i nofonofo lava Samoa tutupu ifo ia mea i lona lotoifale. Ua na aganuu ma mea o lo o sapi ai i nei ona po. Mai lava i le taimi faatoa afuafua le soifua o Samoa ina ua aina mea na tuu e le Atua i lena ogasami o le Vasa Pasifika, ia na atiae ai e mauga mū ia fia foi motu o le tatou atunuu 11, a, pe, ioe, se tulaga faapena. A. Na lava la na sau ai le tala faasolopito o Samoa, a, ma e pei lava ona o tatou talatalanoa i tofiga, a, i le tuufaatasiga lena o paia o le atunuu, ia ua taua e lenei polokalame o le alavalima o paia o Samoa. A, ia e pei la ona o tatou tauaveina i taimi ua mavae o faia, o tofiga, a, lea e pei ona tatou faasolosolo mai a, Ae malie la le mea na ou tau ane ai o peiseai o e i ai le manatu ina ne i te i ua faaloaloa ona o tatou tauaveina ia le alava lima lena o ia ae galo ai ia te au le isi mataupu taua faatoa ou au foi e le masani ona ou matamata i le YouTube. Ia ae e peiseai ua avea le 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 faaaogaina e le siufofoga o le taeao fou o le YouTube ia ma mea ua ia ma lota fia faalogologo i pese. Lena la e fiafia e faailoa atu i le tatou atunuu, o lena foi ua o lo o ola le YouTube, o lo o alu faatasi ai ma vaega e lua o le Facebook, Facebook ma le Facebook Lite. Ia o lo o ola foi le, le app e pei ona faaaogaina i lea aso ma lea aso. Ae le i oooo tele la ia se faaaliga ma se faamatalaga i vaega ia o le saafi a le faioa. Ia ae le Aso Sa o Tama toa mavae atu i le aso ananafi i lenei itulagi ma lenei atunuu, ina ua toai taunuu mai filemu tupe, malo lava le soifua manuia. E i ai le manatu o lo o malulu lo outou itulagi i Aukilani, a filemu. Ae faafetai mo le feiloai mai, ia aemaise foi o le mafuta mai. Ia lea foi la ua toe taunuu mai le request a Papa Loloa. Masalo po o le faafiafiaga motusia. Ia, o le a tapena atu i se se taimi o i luma ia tulaga ia Papa Loloa. Ia, ae o le faleoloa lena e pei ona lagolago malosi mai pea le Al Rubius Tuna Canceria Market i luga o le 52 Street ma le Long Beach Boulevard. Ia, o lo o maua ai taumafa vela a lo tatou atunuu. O le suiga la ua i ai le latou auaunaga, ia, o lena ua ona po ua mavae taimi amata o le faleaiga lea, e na o le weekend lava, Aso Aso Faraile, Aso Toonai ma le Aso Sa. Lea la ua faalautele ia le auaunaga lea a le faleoloa o le Susuga ia Rupio ma le faletua ia Fou. Ia o lena la ua amata atu i le Aso Tofi, Aso Faraile, Aso Toonai, Aso Sa ma le Aso Gafua. Ia, o lona uiga la, afai o tau saili pe afai na uma ananafi le umu palusami o le Aso Sa o Tama, afai la o toe tau kakao aku le apulupulu lena ona ua vave ona uma i tamaiti palusami ananafi e le i malie oe le toeaina, na la e tatala le pisinisi a Ruby o le aso lenei, ia ma ana taumafa vela na, ia pei ona i ai Aso Tofi seia oo mai le Aso Gafua. Tulaga na o le tatou faleoloa, le Arubia Canteria Market ma lana auaunaga ma taumafa vela faa le tatou atunuu o lo o i ai Aso Tofi, Aso Faraile, Aso Toonai o Sa ma le Aso Gafua. Ia, o tulaga la o le tatou saafi o le faioa e pei ona talanoaina ai, ona i ai lea o le manatu, e peiseai sa avatu le fesili i nai aso ua mavae, po o gafea e tupuga mai ai le faaupuga lea ua laulauvivilu ai tulatoa ma le aufueloloa o le atunuu, e tainane foi o tagata lautele. A alualu lava se faafeiloaiga a se tagata foi lea po o ia ua MC-ina se mafutaga ma se le a lava se vaega o faafoe, ia, e faafeiloai atu i le agaga faaaloalo ia Samoa, le atunuu tofi, o le atunuu e faigata o tama ma aiga, o aiga ma tama, ia na alu ai lava lea. Ona avatu lea, o gafea tonu lava, o le a le mafuaaga na tupuga mai ai le upu lena o tama ma aiga, o aiga foi ma tama. Ua uma la ona tatou faaleina le upu lena, e pei ona o tatou aumaia ai le taimi na pale mai ai ia le alo o le matautia sa le tama o Fuiavailili, lea na vaetama i ai. Ia ona pale mai lea o Fuiavailili, seei i le suafa Tupua Fuiavailili. O i ina la, pei o i ina na amata faatupuga mai ai loa le faaupuga lena. Ina ua tuufesilisili Tumua, o fea sau ai lenei tagata, ailoga e tele ni ona aiga i te i ua leai ni o tatou mea e maua ai. Ia, ae tala ane le gafa, ia, ma suesue ane, e leai e tele aiga o le tama. E pei o i ina na mafua ai ona maua le isi vaega taua o i ina na saesaelaufai ai Tumua, ma manino ai, a leai e tele aiga o le tagata. O i ina la na faaauau ai le nofo. A olofa Iona, e le afaina lava lea tulaga, ae moni lau susuga, o le tasi lena igoa matai manaia o le polokalame, malo le tauatai. Faafetai, faafetai tele lava i lau Afioga Tuaopepe, ia lau faasuafa e faamalulu atu ai i lea vaega, ia ae ona e pei e ne foi le gutu e tautala i le, ia tulou lava lou suafa foi na faaeetia ai oe i le Ekalesia Paia a le Atua, ae e le misi lava taumatega na, ae faafetai, ia o lena e malamalama lelei lou finagalo. Ia ona sau ai lava lea, ua maua le vaega na amata ai tama a aiga. O lea la e tatou te i nei tonu i le taimi, ia o nisi upu o lo o faaopoopo i ai, pe o le a le mafuaaga o le o faalaniga ia, e faigata aiga o ee, aiga o papa, aiga na tafaifa, ia ma o latou ao. Pei e faapea ai taofi o nisi o tulatoa ma le aufueloloa o le atunuu, e tausi tupu ia Tumua ae tausi ao ia Pule, Puleono i Salafai. Po o le a lava le tulaga ua i ai ia le fegauiaiga faalaau mata i le pule le, i le pule le fia, o le a se faaupuga, i le pule foi lea ua fia aapa le malosi e pulea mea e le tatau ona oo i ai le pule, lea e pei e foliga mai ai o le a lima pule, ia, ae o tatou lava ia e malamalama lelei, e le tatau lava ona fano faapea i le pule saua a nisi o lo o i ai uiga totoa ia, ia tulaga faapea. E tumau ai pea i o tatou loto ma finagalo e ono a pule o Salafai. Ona faapena ai lea o se manatu, e tausi tupu ia Tumua, ae tausi ao ia Puleono i Salafai. Ae i ai la le manatu i le vaiaso lenei, ona ua te i lau vaai, te i lau faalogo i luga o le YouTube, i nisi foi o polokalame, nisi foi o tamalii ma failauga, ia, aemaise foi o tulatoa ma le aufueloloa o le atunuu, ia, i polokalame faaleaganuu o lo o i ai, o lo o latou tautalagia ai ma e atagia mai ai faapea, o, o le, e le se aganuu a Samoa le mea lea e tau nei o le faaoso. Ioe. Ia na matau lava ma faalogologo ma le manino po o gafea e i ai le faautautaga, a o le tofa liuliu foi, ia, i ia foi tamalii o le atunuu, aemaise o latou faiva sa sasaa faaoti ai le utu a le faimea, ia, i a latou polokalame e pei ona i ai i lena, lea ua i luga nei o le YouTube. Talalasi le atunuu, e mau eseese foi Samoa, ia, ae e le i ai foi se uiga ma se manatu o le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame o le saafi a le faioa e faataumatatao i lo latou finagalo, se tofa ae, ia, a o se utaga oooo foi. Ia, ae e pei lava o le agaga ia o le polokalame a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou, se i toe faamanatu, se i toe tuu atu i ou tafatafa nisi foi o tu ma aga o lo tatou atunuu, ia na o matou maua i la matou tupapa, o si a matou sailiga, ina ia maua sina tamai napia, ia e faasoa. E i ai foi le manatu o lo o fita faafogafoga Samoa, e le anaua ai faamalosi la outou tofa ma la outou faautautaga, ia, a o tatou faaaoga ia le platform lea tatou te faasoa faatasi ai. Aumai avatu o la outou taui teumau e tatala mai, ia ma so matou vaivai, ia, tatou te tapenaina ai se viiga o lo tatou Atua i lenei aso. Ona i ai lea o le manatu o le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame o le saafi o le faioa, e tulai mai ai se fesili faapea, se aganuu ea le faaoso? Se aganuu ea a Samoa le faaoso? Ia, o nai a matou sailiiliga vaivai la, ona ou manatua ai lea o le tala i le fetaaloloaiga a le atunuu i ona po ua mavae, ae le o i ai ni taavale, e le i tele foi ni solofanua vaeane o le faafofogaaga, sa tele lava i le alasopo. Tele ai ina faaaogaina tulaga na. Ia po o le faaaogaina o fautasi ina ua oo atu foi ai le malamalama i o tatou atunuu. Ae tainane foi, o alia lava o le tatou atunuu sa feoai ai, femalagaai ai. A feagai la se nuu ma se faigamalaga i lena vaitau, e faapea le tala, e tutuli taulelea i E alualu lava se sopo, ae tilotilo atu toeaiina ma le aumatutua foi o lo o i le faigamalaga lea, ua amata ona sipa le la, po ua latalata i i itula o le taulotoaiga o le aoauli ma le afiafi. Ona faapea atu loa lea o tama ia, na teleteleaai i le nuu lea i luma atu o tatou. Ia, a talanoa i ai, e tofa malie ma faautaga malie, o le a afea lo latou afioaga tatou te mapu i ai ona ua lalata mai le po. O aga na sa faatino ai le aganuu o Samoa i na aso. E i ai le manatu e faapea, o le tulaga foi lena sa atamamai ai tulafale aemaise o taulelea. Ae le i oo mai i le paeaiga o tulaga o matai, ae o le latou lava tofi faale-tautua e amata mai i ina. E sikaki faalagiga ma faalupega o le nuu lea o le a, o i ina na atamamai ai. O le tala foi la, e seasea lava se afioaga ma se malaga ona teena se talosaga mai a se afioaga o malaga mai. Ioe. Ae o le malaga foi la lea, o le igoa na maua i suesuega a le siufofoga o le taeao fou, aua e le faapea e o e savalivali fua le aumalaga. E o tapenapena, e o tapenapena leaga afai sa moea foi i se isi nuu, o i ina e avane ai, ia, o le tau sa tau ai, o le mafu o le malaga. Leaga e alualu lava, po o le a le umi e sopo ai le vao, e iu lava ina tulaga faaletonu le manogi o taumafa. O le mafu o le ala, mafu o le malaga. Ae a oo atu la i o o lelei, aua e mafai lava ona fai se suavai i le togavao e faafana ai mea ia na aumai i o i le isi nuu. O le faaoso lena i le isi, e tau o le puoso. Lea ua uma atu le puoso sa i ai i le amataga i toeaiina, a o lea ua faaoso i nei aso. Ona faapea mai lea o nisi o taofi o matai o nisi o le atunuu, e le se faaoso. Leaga e le savalivali na o fatafata, o le agaga a tatou Samoa. E le o na o fatafata i o i le mea lea la a o i ai. E tatau lava ona tapena ni nai vaega e molimoli i o i le mea lea o le a nonofo ma taeele ma momoe ai, aai ai. Ona avatu loa lea o le puoso lena. O le faaoso lena mo le nuu. Tali, tofafa. E tapena foi la le nuu e fai sina mafu aua le malaga. E tau faapena o le mafu a le malaga. A o meaai o la e ave. A o ua vaivai, ia, afe ane i se paolo e taumamafa ai. E faapea la le faamatalaga, o nisi sopo, a alu alu lava ua umi le sopo, e tulaga faaletonu lava e mafu ai lava i ina meaai. O le mafuaaga lena o le faaiga. Ona sau ai lea, lea ua oo mai i le suiga televavave o nei ona po. Excuse me. Ua faapea la le faalogologo i ai i felafoaiga foi o le tofa ma le faautaga a nai ia foi tamalii ma nai ia foi tulafale o lo o i luga o le YouTube ia na latou polokalame. E faapea la le faamatalaga, sa tele lava le felafolafoaiga i tulaga o faaaloaloga o maliu. Ia, ona fesiligia lea o i latou sa faalatalanoaina, o le a faatafatafafuga lava so matou leo, ia ma aloalosa so matou manatu e faailoa suafa o i latou foi o lo o i le polokalame taua foi lea. Taua tele polokalame faapea. Ia, ae ona o le faaaliga o lagona e fua i sailiga, ia, ma nisi foi o manatu o nisi foi o tamalii ma tulatoa o le atunuu, ia, e pei ona taofi eseese ma le mau tutusa ai ia faatinoga foi o tatou tu ma tatou aga. Ia, ae le gata i lea, ia, o talitonuga foi i tala faasolopito o lo tatou atunuu. E faapea ai la le manatu, e le tatau ona toe faaleoina ia mea ia e molimoli atu o le lauava po o e tau o le faaoso mo se sii alofa ua toai taunuu mai i se faalavelave o le tatou aiga i nei. Ia, ae e amata mai lava se vaivaiga foi a le siufofoga o le taeao fou i taimi o le faatinoina o maliu i ona po ua mavae, i le faatoa afuafuaga maiga o le atunuu. E le i tele ni suiga fou faaonapo nei ua i totonu o le tapenaina o faalavelave o le atunuu. Lena la e pei e taua ai faapea i le faautautaga foi ma le talitonuga a nisi foi o toe ulutaia o le atunuu i ona tala faasolopito, e faapea ai le mau, A osia se lagi o se tamalii i totonu o se afioaga, e le i tutupu ni tulaga faapea e toai taunuu loa se sii alofa teu ai lava i le taimi lena. Fai mai le mau a toeaiina anamua, e leai e palalau faaaloalo, ona e i ai le mea taua e tatau ona fofoga uma i ai e foi ua sii alofa i le tuua o le Malo, ae tainane foi o le tauosiga o le lagi. O ia vaega taua, e faapea ai, e aniga ai i le faafofoga a tagata ia mea ua tapena e le aiga aua le lagi o le ua tuua le Malo. O ona po ua mavae, sa leai ni lafo povi o le atunuu. E na o mea tuaoloa sa tele i ai ia atinae ma fagaga a le atunuu i taimi ua mavae. E faapea la le tala e matuai tapena o i ina la e fia faafofoga ai la ia tagata uma na i ai i le taimi lea, pe fia ni manu tetele ua saunia mo le lagi o le ua tuua le Malo. Ae fia foi se lafu ua faavagavaga mo le faiga o faalumaga. Ia, e pau lava le paolo taulia i tulaga faapea ua silafia uma, o le paolo tu, po o le sii atu o le tausialii, le aiga o le tausialii ua sii e faaaloalo atu ona o le tuua o le Malo e le sa tausialii i ai lo latou tamaitai. Tulaga la, e faapea la le faamatalaga, pau lena o le paolo e alu atoa i ai se manu tele sa tapena mo le faalavelave lea. A o nisi la sii uma, ae le gata i lea o le maota o le Oloniu ma le Laulautu, e faamaio foi lea ia, e faasafune le tele o manu o le faalavelave. Ae le gata i lea, ia, e faalalo uma ia, ia manu o le lafo, ona fai ai lea o inati, a, fai ai lea o tuuga. Ae le matuai tele mai ni suiga e pei ona i ai i nei aso, ina ua amata ona faasolo atu i tua ia tulaga foi mamalu sa i ai tapenaga o le aganuu a Samoa i na ona pou, ia ma ua sau lava i luma le malamalama ma le poto, ua faigofie foi, ua maua tupe e faatino ai mea, ia ua tetele foi ia tapenaga a aiga i o latou tuamaota e ala i fagaga o mea tuaolo, ia, ma lafu o manupapalagi, ua faigofie ai. Ia pei ua mafua ai la le tulaga lena o le toai taunuu a o lea sii, po o lea sii alofa, po o lea aiga, teu ai lava i le taimi lena. Ua le toe tuu se i faatali se i fofoga atu i o, e 10 ia manu tetele ua tapena aua le lagi o le le sa faasaosao foi i le tatou aiga. Ua le o toe, ia ona mafua ai lea ona suia ia vaega na o ni o ni alaga ma ni maio e ave ai la ia le puoso o le sii, ia po o se latou faaoso, ia, a ua suia, ia, o la outou faaoso, ia, e 10 ia pusa pilikaki ia ua i ai, ona i ai lea o le manatu faapea, e leai, afai lava na soifua mai ai Samoa i le tulaga lea, o lona uiga, o le aganuu lava a Samoa le faaoso. O le a tele ona o tatou tautala i ai, ia, ma se i avatu foi i ai se, ae se i ta muamua atu le pese lea e vavae ai foe, ia, o le talosaga mai a le tuafafine ia Papaloloa Miracle. Ia, Fiaui, ia, o tama ia o le Punialavaa, le aufaipese o le outou fiaaga, ia, lea faatoa tau momoe mai totonu o le tatou potu. Usi mai le faafofoga. E ana avea uma te tū o le langi E nofo i tamamao atu ma matangi Ia manino lau faalogo i pesega Ai latou ua ola faafua leva. Pe ana i.